Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cing-fungx ninh nyei ndoh Dorn, Yesu, njiec taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz-haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maaih maiv haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih nqoi yiem, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh koi hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan nqoi hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh loz-haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, zoux hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maaih gaengh koi hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gan nqoi hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz haiz longx hniev haic, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv bieqc norm siang-hlaax oc, norm hlaax benx hnamv haic nyei hlaax naaiv bun laaix oc, laaix aac, bun meih gorngv deix waac zipv fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz laaix. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv oc, zorqv yie ga'kaeqv oc, ga'kaeqv. Zuqc buatc mingh hmien njang nyei daaih mv benx haaix nyungc lorqc. O, se laengz zingh Tin-Hungh se maaih maengc ziangh nyei oc. Hnangv naaiv nor, zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Leiz-baaix 5 lungh muonz zanc ih muonz doix zuqc oc yiem naaiv 2 hlaax saeng-4, 2022 oc, nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Yaac zorqv yie bun taux biaa, buo dauh fin-saeng oc. Ga'kaeqv lengc jeiv nyei yiem bieqc naaiv norm hlaax, bieqc naaiv norm hlaax ga'kaeqv nongc nqa'haav mbuo nyei fangx siqv nyei nzueic nyei, maaih deix nyungc eix leiz fai? Maaih i buo norm hnyouv aqv, hietv jienv waac. I buo norm hnyouv. Hnyouv baeqc maaih, hnyouv siqv yaac maaih. Bieqc taux norm hlaax naaiv mbuo hiuv duqv gorngv norm hlaax naaiv laah ndau wuov benx zuqc ndau wuov Janx naaiv heuc Valentine fai benx hnamv nyei hlaax oc. Maaih hnamv nyei hlaax. Naaiv yie mbuo cingx daaih zoux deix setv daaih hnangv gorngv taux ei deix ndau wuov mbu'tong mienh longc norm setv lorqc, longc norm setv hinc taux hnamv nyei jauv nyungc. Hnangv nor mienh muoz hnangv a'jang oc wuov Kei Fuqv Fin-Saeng duqv gorngv taux nor oc, bieqc naaiv norm hlaax daauh hlaax mbuo hnangv gorngv taux siang-maengc oc. Hnangv nor ih zanc norm hlaax nyeic hlaax mbuo gorngv taux hnamv. Hnangv nor yiem norm hlaax gu'nyuoz oc mbuo oix daaih jiu tong caux hnamv nyei jauv. Mv baac aav dangh maaih maanc gorngv oc, dangh maaih maanc jiu tong gorngv maaih deix haaix nyungc hnamv. Mv baac norm ziangh hoc oc bun deix qangx buo dauh fin-saeng duqv gorngv deix wuic buangh waac fai oix mbuox deix oix jiu tong deix nyungc hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo mienh muoz fai oc. Oc, yie Fuqv Fin-Saeng aac. O, gengh a'hneiv haic duqv mienh muoz hnamv, yaac hnamv haic mienh muoz duqv wuov daaih juangc jienv yiem naaiv nzunc-nzunc buangh doic, mv guangc doic liuz yiem naaiv duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou laaix, a'hneiv haic. Wuov haih jorm hnyouv haic nyei, yungh maaih hnyouv qaqv haic nyei duqv caux jienv mbuo yietc zungv buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh oc, yie Fuqv Fin-Saeng, Guei Liemh Fin-Saeng aac. Yaac fih hnangv nyei oc, a'hneiv haic liuz. Naaiv se maiv gunv mbuo nyei za'gengh sin zaangc mbuo mv duqv buangh, mv baac mbuo duqv buangh yiem naaiv Zoom, mv baac za'gengh benx hnyouv nyei norm dorngx mbuo haih duqv buangh juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac liuz laanh orn laanh nyei hnyouv naaiv za'gengh a'hneiv haic orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz doic oc. O, laengz zingh Guei Liemh Fin-Saeng oc. Ei, dangh nqa'haav laai oc, zanc-zoih fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac taux mienh muoz. O, wuov, yie mv baac da'fih hnangv nyei, wuov laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo maaih norm wuov faan waac gorn bun mbuo haih duqv juangc jienv bieqc daaih kauv hoqc naaiv benx longc jienv nyei jauv. A'hneiv zipv mienh muoz oc. Laengz zingh gorx mienh muoz mbuo oc. Orqc, laengz zingh. Nor ih hnoi mv zeiz bun mbuo mienh muoz zatv hnyouv bun fin-saeng oc. Ih hnoi zuqc bun fin-saeng zatv deix hnyouv mbuox hnamv taux yietc zungv mienh muoz oc. Mbuo biaa dauh hnamv meih mbuo yietc zungv oc. Mbuo yietc zungv hnamv. Zoux dangh wuov nyungc lorqc, mba'nziu dorn, mba'nziu dorn, mba'nziu dorn oc. Hnangv ndoh guv liemh fin-saeng mangc mv buatc. Guv liemh fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng mangc mv buatc. Yaac fuqv fin-saeng aac, tov hnangv deix oc. Hnamv meih mbuo yietc zungv oc. Hnamv mbuo yietc zungv maaih Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo laanh hnamv laanh. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz mbuo yaac oix nzuonx daaih hoqc hiuv daauh muonz gorngv taux hnamv nyei jauv. Liuz dangh mbuo maaih aengx porv mengh gorngv jangv jienv mingh oc. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv nor mbuo longc diqv dien ziangh hoc zipv dangh mienh muoz oc. Ga'kaeqv mienh muoz duqv bieqc taux naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Yaac tov mienh muoz oc, yaac tov mienh muoz bun ndo wuov fungx deix hnyouv qaqv daaih bun laai oc. Dauh baav hiuv, dauh baav gengh hiuv mv bei se tov mbuox dangh nor mienh muoz. Aa, laai mv baac ninh mbuo mv baac hmuangv doic buangh zuqc norm gaeng mingh loh, ninh duqv zipv norm gaeng dapv jienv ninh nyei sin aqv. Mv baac faaux ninh hmien njang nyei, Tin-Hungh nyei qaqv tipv jienv. Mv norm wuov COVID baengc buangh daaih duqv i buo hnoi oc laah. Wuov zaah cuotv daaih nor wuov saeng-nyeic wuov hnoi oc. O, saeng-nyeic hnoi buangh, mv baac buatc mbuo hmuangv doic caux henv nyei, yie mbuo daux gaux camv nyei. Baac laaic duqv ih muonz laai daaih mv duqv nor, yie mbuo daaih mv buatc hmien lorqc, mv baac ih muonz buatc la'laai hmien, hmien zungv ga'njang yie mbuo ziex dauh ih naaiv. Yiem naaiv biaa dauh naaiv zungv benx buo dauh maiv ni, saeng yie, daaih jiem saeng. Zengc yie caux Guei Liemh fin-saeng fai? Zengc yie caux Guei Liemh fin-saeng oc. Gengh haaix zuqc zanc mbuo mingh ndaangc yie mbuo gox haaix maanc zuqc, mv zuqc mbuo. Maiv hnyouv zuqc lorqc nyungc. Mv zuqc mbuo. Duqv gamh nziex mangc naaiv duqv hiuv aqv, yie mbuo buo dauh naaiv benx liuz COVID naaiv. Ih zanc naaiv daaih jiem saeng benx jienv nyei oc. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc benx jienv nyei. Naaiv jangx gauh nzueic loz naaiv. Ninh mbuo mangc mv norm hmien dongh benx nyei mienh nyei hmien da'hnangv naaic norm da'hnangv loz ninh mv maaih hnyouv tiuv aqv. Yiem nzoih. Se tov buo dangh mienh muoz tengx jienv daux gaux weic ndau wuov laai hmuangv doic, ndau wuov hmuangv doic orqc, maaih meih caux Tengx caux aa Gau. Ninh mbuo biei laanh ih zanc yiem jienv biauv mv mingh haaix ndau mv duqv oc. Yiem jienv wuov biauv hnangv. Ninh mbuo guon jienv gaengh forv jienv mv bun mbuo cuotv oc. Maaih janx-baeng zuov jienv saah, maaih janx-baeng zuov orqc? Maiv oc, maiv janx-baeng zuov. Ganh simv dieh dauh nyungc simv jienv nyei oc. Hnangv nor laah, mbuo zipv deix mienh muoz oc, mbuo zipv deix mienh muoz. Mienh muoz, mbuo daaih taux ndaangc oix yie mbuo zipv meih mbuo, tov meih mbuo oc, mv dungx la'kuqv aengx zatv orqc, fungx cuotv mingh bun hnamv orqc, bun hnamv fungx cuotv mingh taux mbuo jiu-baang doic, taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz, weic zuqc bieqc naaiv norm hlaax mbuo hiuv gorngv benx Valentine orqc, hnamv nyei hlaax. Hnangv nor mbuo oix jiu naaiv deix hnamv bun taux mienh muoz oc, lengc jeiv nyei dongh mbuo oix taan nyei yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv caux jienv orqc, maaih ziex nyungc nyei hnamv yiem naaiv. Hnangv nor, mv dungx siou jienv hnamv oc, zatv hnamv fungx cuotv mingh. Liuz lengc jeiv nyei ih muonz yaac aengx zatv mba'nziu camv deix oc. Zatv yietc zungv mba'nziu tov, ih muonz yie ganh tov hnangv oc, mv bun mbuo deix biei dauh fin-saeng aqv. Bun nzengc meih laah, bun nzengc meih. Kuv fin zorqv nzengc aqv. Nor ga'kaeqv buatc deix haaix dauh ih naaiv oc, bieqc daaih. Buatc dauh ndau wuov Saan orqc, Saan Saeqv Jaaux nor, ninh gorngv สวัสดีครับอาจารย์ทั้งห้า ขอพระเจ้าอวยพระพรให้อาจารย์ทุกคน orqc, lengc jeiv nyei bun laai oc, dauh ndau wuov Saan, se laengz zingh haic. Buatc dauh Jiex Laa Porn, Saeqv Waangh yiem ลำปาง orqc, ลำปาง nyei mienh. Aengx caux dauh Naaiv Jiem Saeqv Paanh oc. Jiem Saeqv Paanh yaac yiem naaiv. Aengx caux dauh oc, ndau wuov Fu Waangc orqc, Fu Waangc, mv zeiz Fu Waangc, Fu Waangc fin-saeng orqc. Caux mbuo yiem naaiv se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng aac. Laai buatc deix haaix dauh fai? Maaih oc, naaiv Naaiv Gueix Gorx orqc, Naaiv Gueix Gorx caux ei oc, ei Zanc Waangc fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih dorh orqc, dorh Meix orqc, Meix wuov gorx-kaeqv nyei sieqv dorn orqc, caux jienv maaih dorh Jiex Laa Porn orqc, aengx maaih jienv, naaiv fin-saeng Fu Waac, jangv gorx-kaeqv gorngv nyei fai lorqc? Fu Waac fin-saeng yie duqv gorngv nyei. Tiux siepv gorngv gorx-kaeqv. Nyei mv baac ih zanc ninh tiux. Aengx caux dauh Bioux, ndau wuov Bioux Wuonh Fouv yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc mbuo gorngv Zanc Waangc naaiv, dangh yie tov mbuox dien Zanc Waangc fin-saeng aqv, dangh mbuo oix zuqc gorngv dien waac nyei mv bei. Mangc gaax njang hnoi haaix hnoi gorngv dien waac la'haaix. Dongh bun lui nyei jauv oix bun tong mi'aqv, laengz zingh camv haic. Caux doix ndaetc yiem naaiv, laengz zingh oc, doix ndaetc dangh yie mbuo daux gaux weic meih nyei sieqv oc. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh, Naa Ndin Saeqv Deix naaic yiem naaiv, laengz zingh oc. O, maaih doix ndaetc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv tong baaux fin-saeng oc. ทิวาพร orqc, ทิวาพร จงประเสริฐกร yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv. O, ninh tiux siepv hoc, Gan Sini Ni yiem naaiv. Ih muonz ninh naaiv tiux aqv. O, mv daaih ninh gorngv ndau wuov นัชชาดา orqc, อรุณชิติ Ninh gorngv heuc daux gaux weic นุชดา อรุณจิตติ yiem นิคม jiu-baang oc, gorqv-kaeqv aac. Ninh heuc daux gaux nor, daux gaux nor ninh tiux faaux guaaih mi'aqv, hnangv mbuo daux gaux. Buatc nyei oc, gorqv-kaeqv ninh gorngv, o, daux gaux weic oc, ninh nyei sieqv-faix aengx caux i dauh fun yaac fih hnangv nyei ติดโควิด nyei oc nor. O, se yie se mv nangc ndoqc orqc, se duqv maaih deix doic tengx jienv wuov zungx deix qanv deix yie haiz ndoqc, ndoqc deix dien nyei. Bienh Wuonh Zanc, Bienh Wuonh Zanc yiem naaiv laengz zingh oc, Bienh Wuonh Zanc. O, ok. Bienh Wuonh Zanc aengx caux dauh oc, Dorn, Zanc Uv, Zanc Uv mv baac laac, Zanc Uv yiem naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz Lakv yiem naaiv laengz zingh oc. Caux dauh Jiem, Jiem Meuv fai Jiem, Jiem yiem naaiv. Dangc Wuonh Cing yiem naaiv laengz zingh zipv oc, Dangc Wuonh Cing. Ok. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc mienh muoz oc, yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc naaiv daaih oc. O, Zanc Fin fin-saeng aac, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, dorh Liuz Lakv oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Caux Meix, Meix yiem naaiv oc. Yiem Saan yiem naaiv. Za'gengh maaih camv dauh lorqc, haaix doqc mv tiux ninh tiux siepv haic. Tov zuiz, tiux siepv haic laac, ninh za'gengh tiux japv nyei faaux guaaih mingh. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh a'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Mv baac laengz jeiv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc se mbuo oix tov oc, mienh muoz juangc jienv maaih buonc daux gaux weic yaac aengx dangv laengz jeiv nyei tov oc, guei liemh fin-saeng tengx cuotv qiex oc, dorh yie mbuo yiem naaiv yietc zungv mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz jeiv nyei oc, yie ganh nyei ziepc hmien buonc yiem naaiv ih muonz nor hnamv daaih aengx tov gorngv jangx taux deix wuov COVID nyei baengc nyei jauv oc. Hnangv naaiv nor se laengz jeiv nyei oc, tov daux gaux weic yie oc, yie ganh oc, วัน leiz-baaix wuov norm leiz-baaix hmz yie mingh ตลาด mingh hei, mingh maaiz ga'naaiv liuz aqv, yie bungx lorz deix dien lorqc, yie mingh maaiz มะขามกาม liuz aqv, janx jienv naaic maeqv มะขามกาม biei liuz yie jienv naaic zorqv มะขามกาม daaih nyanc oc, yie koi mask daaih liuz zorqv มะขาม daaih nyanc liuz jienv naaic naaiv zuqc COVID daaih oc. Hnangv naaiv nor liuz aqv, yie ganh benx daaih liuz ih zanc a'meix mv baac benx caux jienv oc, a'meix sieqv dorn wuov yaac duqv benx mv baac gauh caux taenc zengx mv gaengh oc, duotc mv gaengh cuotv liuz aqv. Hnangv nor tov daux gaux weic da'yietv yie benx liuz, liuz aqv yie yaac, yie mingh caux norm dorngx nyei oc, mingh taux wuov Namh Luqv Laangz oc, Namh Luqv Laangz caux jiu-baang doic yie wuov njaaux nyanc hnaangx, aengx mingh Namh Mongh Laangz caux jienv Wangv Paic oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic naaiv deix i buo norm dorngx liuz laengz jeiv nyei taux wuov Wangv Paic oc, Wangv Paic jiu-baang yaac maaih i buo dauh oc, dongh nyiex zuqc naaiv deix oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Hnangv naaiv nor, da'yietv oc, oix ndaangc oix tov daux gaux weic se tov zuiz mienh muoz ndaangc oc. Hnangv naaiv nor, gengh haiz tov zuiz oc, tov zuiz taux mbuo mienh muoz yiem naaiv Namh Luqv jiu-baang, Wangv Paic jiu-baang, Namh Mongh jiu-baang oc, dongh wuov yie mv hiuv duqv liuz mv baac mingh liuz zoux bun norm-norm dorngx yietc zungv mienh maaih aav lamh maaih 50-60 mienh oix zuqc mingh zaah, oix zuqc กักตัว yiem biauv oc. Hnangv naaiv nor, nduqc mingh haaix hnangv naaiv nor, tov zuiz mienh muoz gorx-youz dorh muoz camv oc. Liuz aqv, dongh benx wuov deix yaac tov Tin-Hungh ganh tengx zorc oc. Hnangv yie fih hnangv nyei, liuz aqv gorngv benx nyei se hniev nyei fai, maaih hnyouv kouv jiex ndaangc fai, se mv maaih hnyouv oc, se maaih nqorngv mun sin mun deix hnangv. Liuz aqv, ziangh hoc jiex mingh liuz ninh ziouc longx mi'aqv. Hnangv naaiv nor ih hnoi yie caux meih oc, buo hnoi nyei dorngx dongh wuov cuotv daaih nqorngv mun nyei oc, taux ih hnoi naaiv se longx aav lamh nzengc aqv oc. Hnangv naaiv nor mv baac hnangv mba'hnoi hnangv yie fuqv fin-saeng gorngv nor haiz jaang hnyopv hnyopv nor, hiuv duqv naaiv norm eix leiz aqv, jaang hnyopv hnyopv. Liuz wuov, yie fuqv fin-saeng benx nyei ziangh hoc kouv deix fai hnangv haaix nor, nqorngv mun jaang mun fai jaang haaix nor? Wuov, haiz naaiv jangx tauv qiex ziepc deix lungh muonz, mv baac se mba'naaic jaang hnyopv, sin mun. Aav lamh longc, lamh longc ziangh hoc mba'zorng nyouh, mv nangc haiz nziaaux. Laaih maaih haiz nziaaux nyei fai? Ndaangc nyei. Hnangv hnangv wuov lorqc, hnangv hnangv wuov jiex. Dangh hnomv dangh maiv se ndiev ndaangc. Gorngv njang hnoi yie gauh kouv, hnangv hnoi gauh kouv nor, mv baac haih daaih haiz fih hnangv nyei daaih ziangx longx mi'aqv. Laaic hnangv, mv baac za'naaic mv haiz kouv. Hnangv nor wuov zanc-zanc fin-saeng ni, wuov fin-saeng benx nyei ziangh hoc kouv deix fai, fai maaih deix nyungc? Kouv deix nyei mv baac mv ndongc ganh dauh. Wuov yie muangx duqv hiuv nyei wuov, daauh hnoi i hnoi nyei gouv nor yie butv maaih ndaauv lorqc, mv baac yie maiv qangx gorngv hnangv, yie gorngv diqv dien wuov, daauh hnoi i hnoi nor hnopv ciuv jiex mingh nor, bueix i buo hnoi nyei, mv nzang mv nziepv nyei, daaih haiz nduqc oix njormh hnangv. Liuz naaiv jiex liuz nor, jiex daaih nor haiz wuov sin mun, liuz aengx haiz muangx maiv haiz nziaaux jauv, nyanc ga'naaiv maiv mueiz jauv, gunv zoux gunv heng, gunv zoux gunv heng nor, butv nzengc mi'aqv lorqc. Dongh mienh gorngv deix daaih zuqc nzengc mi'aqv lorqc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv, laengz zingh mienh muoz nyei daux gaux. Hnangv naaiv nor se mienh muoz mbuo simv duqv, yie mbuo simv, gorngv simv duqv gengh buangh nor yaac mv dungx ba'laqc gamh nziex jiex ndaangc oc. Se mv maaih hniev gorngv mbuo mv zeiz benx junc nyei mienh oc. Se gorngv ba'laqc junc nyei mienh nor haih hoic mbuo nyei sin zaangc fai haaix dauh maaih baengc camv. Yie camv gorngv joux wuov, za'gengh nor yie naaiv gauh gamh nziex jiex aqv. Maaih ba'nziu yaac dongh yie, nziaamv hlang yaac dongh yie, nziaamv gaam yaac dongh yie, liepc zeiv mv benx yaac dongh yie naaic, yie naaic gengh gamh nziex haic. Wuov buangh nor yie daaih gorngv nziex yie, nziex zuqc seix jiex nor, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun yie buangh liuz aqv nyei, yie haiz a'hneiv haic, yie duqv buangh liuz aqv. Bun cing gorngv Tin-Hungh gorngv mv gaengh gong, mv gaengh jangx, cuotv dangh, cuotv dangh, i dauh orqc, yaac fuqv fin-saeng cuotv dangh, Tin-Hungh mv gaengh bun mingh. Dorh jienv zoih zoih fin-saeng orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor se, hnangv nor jiu tong bun mienh muoz mbuo orqc duqv bieqc hnyouv yaac hnamv daaih naaiv deix baengc naaiv gengh faanv jienv mingh, jangv jienv mingh, hiaangx jienv mingh nzunc baav gorngv, jangx haaix dauh gorngv fai lorqc gorngv mv deix baengc daaih yiem jienv ndau ga'hlen nyei liuz aqv, mbuo hnangv hnoi buangh fai mv buangh hnangv nyungc hnangv naaic nor orqc. Se gorngv mbuo simv jienv mbuo zungv mangc mv buatc gorngv hnoi buangh fai mv buangh, mv baac mbuo ป้องกัน nyei jauv mbuo oix zuqc dangx jienv maeqv oc. Mingh ตลาด mv dungx zoux cei hnangv yie oc, jangx longx oc. Mingh ตลาด nor gengh guon jienv zuqc baengx, mv dungx koi zuqc baengx orqc. Hnangv naaic nor, gorngv waac caux mienh orqc, buang jienv zuqc baengx duqv nyei orqc. Hnangv naaic nor, liuz aqv, mbuo mingh leiz-baaix dorngh fih hnangv nyei orqc, wuov buang jienv mask liuz mingh leiz-baaix dorngh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor se maaih lengc jeiv nor zuqc baav ndie, maaih qangx baav ndie nor gunv binc baav ndie. Baav liuz ndie nor ninh butv nor ninh mv nangc, mienh camv dauh gorngv lorqc, haaix liuz gorngv baav liuz ndie nor butv nor haiz mv nangc hniev, haih jiex duqv. Hnangv naaic nor, hnangv nor se jiu tong bun mbuo duqv hiuv yaac daux gaux weic dangv tov janx-zoih fin-saeng daux gaux weic. Fih hnangv nyei oc. Naaiv deix caamx deix naaiv mungv naan hnangv yaac wuov Maiv Janv wuov bung yaac a'jang wuov dauh orqc, dorc Nutv orqc, dorc Nutv Cie Ndaa. Ninh yaac duqv gorngv daaih gorngv ninh nyei sieqv-faix orqc, ninh nyei sieqv-faix yaac benx aengx caux jienv ninh i dauh fun nor oc. Wuov guei liemh fin-saeng hnangv nor tov daux gaux weic orqc, naaiv dorc Nutv ninh nyei sieqv, sieqv-faix caux ninh nyei i dauh fun oc. Hnangv nor aengx tov daux gaux weic naaiv fih hnangv nyei ninh mbuo yaac deix fu'jueiv yaac benx zuqc COVID nor orqc. Hnangv naaic nor, wuov liuz aengx caux jienv aengx yietc dauh oc, tov jangx taux dorh ndaetc. Gorngv kaeqv dorh ndaetc nyei sieqv nor fai? Dorh ndaetc nyei sieqv oc, dorh ndaetc nyei sieqv caux ninh nyei fun. Ninh mbuo hmuangv doic, ninh nyei sieqv ninh yaac naaic wuov, wuov dauh nor gorngv maaih butv duqv norm baengc, tov Tin-Hungh tengx. Hnangv naaic nor, naaiv dauh butv COVID nyei mienh nor, i buo biei biaa dauh camv camv dauh nyei orqc. Liuz a'jang wuov gorngv liuz aengx jaa yietc norm hoc dauh caux jienv orqc, mv dauh orqc, a'hnoi dorc ninh heuc Bungx Muih Zeux nor orqc, yiem wuov Việt Nam deic-bung orqc, yiem wuov Đắk Nông se jiu-baang faix wuov norm orqc, wuov zoih luangh fin-saeng, zoux fin-saeng wuov norm orqc, ninh yaac tov daux gaux weic orqc, ninh yietc nyungc guen hnyouv se guen hnyouv duqv horpc haic lorqc, weic ninh guen hnyouv taux fu'jueiv maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, leih go Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor ninh haiz nzauh nzauh fu'jueiv, oix bun fu'jueiv daaih lorz Tin-Hungh orqc, mv zeiz kungx zunc baamh gen hnangv. Hnangv nor nor tov daux gaux weic naaiv dauh Bungx Muih Zeux nyei fu'jueiv oc, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei nyaam mbuo orqc, ninh nyei fun mbuo haih daaih lorz Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, wuov juix naaiv norm ziangh hoc orqc, bun guei liemh fin-saeng tov daux gaux weic Liuz tov koi dangh maiv. Liuz orn mbuo mienh muoz hnyouv oc, weic zuqc jiez gorn nyei ziangh hoc naaiv norm COVID baengc naaic gorngv daaih, jiez gorn duqv gorngv, mienh gorngv duqv haeqv haic mbuo mingh, hnangv nor zoux bun yietv haiz naaiv norm baengc, yietv haiz naaiv norm COVID nor, ziouc zinh naaic haeqv zuqc mbuo nyei. Mv baac gengh zien naaic mv ndongc naaic haeqv mbuo wuov nyungc hnangv naaic nor, mv baac jiez gorn zoux haeqv zuqc mbuo mingh. Hnangv naaic nor mbuo gamh nziex deix yaac mv dungx gamh nziex deix lorqc. Juix naaiv norm ziangh hoc bun guei liemh fin-saeng oc. Naaiv zinh jangv yie buatc maaih dauh heuc Baamh Huaang nor, Baamh Huaang nor beiv lorqc. Ninh gorngv ninh jangc dorn nyei ndiev ndie-sai biauv, heuc mbuo tengx daux gaux deix nor, hiuv duqv meih buatc nyei beiv ninh kuv loc fiev daaih. Baamh Huaang nor beiv oc, ninh nyei mbuox nor, ninh gorngv ninh jangc dorn mv longx butv baengc nor, yiem ndiev ndie-sai biauv, yie doqc mv nangc nzengc, doqc mv nangc bieqc hnyouv nzengc. Liuz nor hnangv daaih mv longx fai buangh zuqc hnyouv baengc baengc hnyouv nor, yiem ndiev ndie-sai biauv nor. Baamh Huaang. Gorngv tov doqc mbuo mbuox mv zuqc nor tov zuiz oc. Yie mbuo se daux gaux oc, mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh weic mbuo baeqc mienh oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih zanc yie mbuo aengx laengz zingh Ziouv nzunc bun yie mbuo biaa dauh caux jienv mienh muoz-doic camv nyei duqv bieqc daaih juangc jienv oix hoqc meih Tin-Hungh nyei waac, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yaac aengx ndongc wuov oix jiez gorn nyei ziangh hoc yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc yie mbuo haaix zanc yaac maaih deix buangh baengc, maaih ziex nyungc jauv nyauv. Ziouv aac, mv baac mv deix ziangh hoc ndongc wuov dengh dengh maaih naaiv COVID nyei baengc daaih nyauv yie mbuo. Liuz yie mbuo oix tov Ziouv tengx jienv deix mienh muoz-doic oc. Ziouv, lengc jeiv nyei tov Ziouv tengx jienv dongh ih muonz tov daux gaux weic nyei dauh dauh mienh muoz, se maaih naaiv Laa Jiem fin-saeng ninh yaac caux jienv ninh nyei hmuangv doic, se ninh nyei m'sieqv dorn lorqc, ndongc wuov buangh zuqc naaiv nyungc baengc se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo nyei sin yaac henv nyei, butv zuqc nyei mv baac se mv nangc kouv. Ziouv aac, mv baac tov Ziouv ganh aengx tengx jienv ninh mbuo nyei i dauh gu'nguaaz yaac sung nyei mv nyauv zuqc liuz, aengx tengx jienv ninh mbuo haih longc siepv nyei, longx nzengc mingh ziouc maiv haaix nyungc nyauv aengx haih mingh fu-sux Ziouv duqv yiem ganh norm dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac maaih naaiv Wang Paiz jiu-baang caux naaiv สันติภาพ nyei caux naaiv Mongh jiu-baang fin-saeng wuov jiem yaac mingh taux ndongc wuov m'deix jiu-baang weic fu-sux nyei jauv liuz, yaac mv hiuv duqv gorngv duqv ninh mbuo maaih deix haih duqv baengc fai mv hiuv, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei, Ziouv ganh buatc nyei. Mv deix baengc yiem haaix ndau zungv mv hiuv dingc, mv baac Ziouv ganh buatc nzengc yiem naaiv norm dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun dauh dauh jiu-baang, yiem wuov nyei jiu-baang mienh, yaac ndongc wuov haih bun sin wangc siangx nyei, haih hingh jienv deix baengc, mv lauh ziouc haih duqv jiex nzengc mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc Ziouv. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv ninh nyei ndongc wuov caux ninh hmuangv doic naaic, caux ninh hmuangv doic naaic ninh mbuo yaac haih benx naaiv nyungc ndongc wuov nza'heix maaih naaiv nyungc COVID nyei baengc daaih nyauv ninh mbuo. Ziouv aac, fih hnangv nyei tov Ziouv ganh, meih ganh dongh maaih qaqv wuov dauh, meih ganh maaih lingc nyungc-nyungc meih haih zoux duqv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ziux goux ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, tengx ninh mbuo maaih se gorngv buangh zuqc nyei ziangh hoc, yaac tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo haih bun sin henv nyei haih borngz duqv hingh, mv lauh ziouc haih duqv jiex deix qangx mi'aqv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ndongc wuov aengx jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv bungx mueic zeux, ninh yaac yiem Jiex Guoqv mv baac ninh maaih hnyouv guaax taux ninh nyei hmuangv doic nyei lingh wuonh, oix bun hmuangv doic nyei lingh wuonh wangc siang nyei, oix bun yietc zungv jorm hnyouv nitv jienv Ziouv nyei. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv dau mbuo daux gaux waac tengx ninh nyei hmuangv doic, ninh fu'jueiv, gu'nguaaz-fun, maaih deix nziex jiu-baang doic yietc zungv, tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo haih duqv jorm hnyouv daaih. Tov Ziouv Singx Lingh nyei douc buov jienv yiem ninh mbuo hnyouv, buov ninh mbuo, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv daaih lorz Ziouv. Ziouv aac, dongh norm daux gaux nor, yie mbuo maaih camv gauh za'gengh qiemx zuqc. Yie mbuo Meiv Guoqv jiu-baang yaac maaih camv gauh qiemx zuqc, Taiv deic nyei jiu-baang, Laauv deic nyei jiu-baang, jiex-zeih-guoqv, Zong-Guoqv nyei jiu-baang haaix ndau yaac za'gengh maaih dorngx za'gengh qiemx naaiv nyungc oix bun yie mbuo nyei hmuangv doic, bun jiu-baang doic haih duqv fingx jiex daaih yiem Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Liuz jiex mingh yaac nduov tov Ziouv tengx jienv yiem Nikom wuov dauh muoc nyei hmuangv doic, ninh yaac nduov fu'jueiv yaac butv, hmuangv doic duqv benx buangh zuqc COVID naaiv liuz, tov Ziouv ganh yaac tengx jienv ninh mbuo, mv lauh yaac haih duqv jiex nzengc bun ninh mbuo haih longx nyei, aengx nduov wangc siangx nyei mingh wuov douc haih zoux duqv nyungc-nyungc nduov hmuangv doic nyei gong, jiu-baang nyei gong lorz haaix. Laengz zingh Ziouv. Aengx jiex mingh aengx tov Ziouv tengx jienv naaiv dauh heuc Baan Huang Bei ninh, jangx zanc fei fin-saeng gorngv wuov, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo, ninh nyei m'jangc dorn yaac maaih baengc daaih liuz yiem jienv bieqc ndie-sai biauv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Ziouv ganh benx dongh ndie-sai nyei ndie-sai, dongh benx hlo jiex wuov dauh ndie-sai, nyungc-nyungc baengc Ziouv ganh haih zoux duqv nzengc, zorc duqv nzengc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Maiv gunv ninh nyei haaix norm dorngx mun yie mbuo mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv nyei, dongh ninh nyei, ninh butv baengc nyei dorngx, mun nyei dorngx, tov Ziouv ganh tengx ninh zorc longx mingh, bun ninh yaac haih duqv nzuonx biauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, maaih deix nziex yie mbuo mv duqv gorngv taux, zuqc mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv nyei. Ziouv aac, dongh dauh dauh maaih qiemx nyei dorngx nyei ziangh hoc nyei baengc fai maiv gunv buonv-sin baengc fai benx COVID baengc fai hmuangv doic nyauv nyei jauv fai gong nyei jauv nyungc-nyungc aqv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac tov Ziouv yaac tengx jienv ninh mbuo, jangx jienv tengx yie mbuo dauh dauh jangx jienv gorngv, yie mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc yie mbuo maaih ziex nyungc daaih nyauv yie mbuo, mv baac yie mbuo nyei Ziouv gauh hlo jiex, gauh henv jiex deix nyungc-nyungc sic. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh haih bangc meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie mbuo hnangv naaiv tov Ziouv ganh tengx deix yietc zungv mienh muoz-doic nyei jauv. Mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh gu'liemh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo yaac daux gaux weic mienh muoz yietc zungv camv nyei. Nor ga'kaav mbenc ziangx aqv haav, mbenc ziangx oix mingh hoqc hiuv taux hnamv nyei orqc. Haiz gorngv taux hnamv nyei jauv nor. Liuz nor aengx laaix aengx tov mbuox deix ndau wuov mienh muoz maaih camv dauh nyei nduov fiev ndau wuov daux gaux nyei hoc dauh daaih wuov, dangh yie mbuo nqa'haav oc, dangh yie mbuo nqa'haav, ndau wuov fin-saeng mbuo njaaux dorngx nor, mbuo nqa'haav oix leiz doic wuov nor yie mbuo daux gaux weic oc. Maaih ndau wuov liuz lakv yiem naaiv fiev daaih, gorngv oix mingh sorngx gorngv wuov, ndau wuov jaangh nyei jauv naaiv caux m'jouh nyei ndau wuov maaih baengc haaix, dangh yie mbuo daux gaux weic nqa'haav oc nor. Laengz zingh nor mienh muoz mbuo mbenc jienv orqc naaiv norm ziangh hoc oc, longc hnyouv nyei muangx orqc, liuz juix naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng orqc. O, naaiv norm hlaax nyei hlaax orqc, yiem Janx-Nyei-Liqc se nduov 14 wuov hnoi, se doix jienv ninh mbuo houc taux hnamv nyei jauv. Liuz ninh mbuo heuc Valentine. Valentine se benx yietc dauh Janx, dongh wuov hnamv Tin-Hungh nyei Janx. Liuz aeqv, nduov ninh oix bun lungh ndiev mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih. Ninh bun nduov zingh nyeic bun ga'naaiv mienh camv, nduov dongh qiemx zuqc tengx nyei mienh. Ninh se duqv hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ganh dauh. Liuz ih naaic daaih wuov Catholic Janx ninh mbuo za'naaic nduov bangh naaiv dorn norm hlaax daaih hoqc Tin-Hungh nyei hnamv, hoqc hnamv nyei jauv. Za'naaic aengx tiuv jienv daaih za'naaic benx gorngv taux sieqv-dorn houh saeng hnamv doic, bun biangh doic la'haaix. Liuz maaih deix yaac bangh norm hnoi, o, naaiv longx nyei hnoi, dorn norm hnoi daaih gapv huon dorng jaa. Maaih deix yaac nduov fu'jueiv ih zanc hnoi yaac ba'laqc nduov zoux jiex ndaangc mingh. Maaih deix yaac nduov laaix norm hnoi yaac nduov maaih hienx haic jauv camv. Za'naaic lorpc zorpc zorpc nyei. Mv baac weic naaiv se daaih oix nduov dorn norm hoc dauh daaih gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv taux hnamv nyei jauv. Liuz aeqv, norm leiz-baaix, daauh norm leiz-baaix mbuo gorngv taux yietc nyungc hnamv, se benx wuov hmuangv doic, die maa hnamv fu'jueiv, hmuangv doic hnamv hmuangv doic, gorx-youz juangc nziaamv juangc nduov muoz-doic hnamv doic nyei jauv. Naaiv nyungc hnamv heuc, nduov Janx-Gikc waac heuc storge, storge. Hnamv mbuo mienh waac nor mbuo daaih longc mbu'jioux hnangv hnamv. Liuz mv baac Janx waac, loz Janx-Gikc waac dongh wuov longc fiev Siang-Ngaengc Guv Ging-Sou wuov, ninh mbuo maaih liuz siec joux waac bun cing taux hnamv. Naaiv siec joux waac naaiv gorngv taux siec nyungc hnamv. Yietc nyungc hnamv caux nyungc hnamv naaic mv fih hnangv. Gorngv mv fih hnangv, gorngv mv fih hnangv. Beiv hnangv ndau wuov, da'yietv nyungc hnamv se ndau wuov eros hnamv naaic se hnamv hanc, hanc hnamv, fai ndau wuov saeng nyei hnamv, eros hnamv, benx naaiv nyungc. Liuz jiex daaih da'nyeic aqv, ndau wuov loz-gaeng doic, loz-gaeng doic laanh hnamv laanh nor, ninh mbuo hnamv joux waac, ninh mbuo gorngv philia, ndau wuov benx loz-gaeng doic, hnamv doic. Da'faam aeqv, ndau wuov hnamv yiem haaix nziaauc nyei jauv. Yiem hnamv ndau wuov ndiqv mborngz fai ndiqv mborn fai yiem hnamv ndau wuov buonv orv fai yiem hnamv congx hnamv nyungc ga'naaiv saau lomc nyei jauv fai hnamv yiem haaix nziaauc nyei jauv naaic, ndau wuov ninh mbuo heuc ludus, Janx-Gikc waac hnangv nor gorngv, benx ganh joux waac mi'aqv. Nzunc hnoi da'feix nyungc aeqv, ndau wuov dongh ih hnoi mbuo gorngv naaic storge naaic se benx wuov hmuangv doic nyei hnamv, die hnamv fu'jueiv, maa hnamv fu'jueiv, ndau wuov gorx-youz juangc ndau wuov diex maac fai cien-ceqv laanh hnamv laanh naaic benx ndau wuov storge. Liuz jiex daaih aqv, philautia se hnamv ganh. Hnamv ganh aengx maaih ganh joux waac. Mbuo mienh mbuo daaih ganh hnamv ganh hnangv, hnamv daaih juangc hnamv joux waac. Mv baac ndau wuov Janx-Taiv waac fih hnangv nyei, ndau wuov America waac maaih nduqc joux hnangv love, Janx-Taiv waac รัก รักตัวเอง. Mv baac ndau wuov yietv taux Janx-Gikc waac ninh mbuo ganh hnamv ganh, philautia. Liuz da'luoqc aeqv, pragma, pragma naaiv juangc maengc juangc seix nyei hnamv. Meih dingc maengc bun yie, dingc maengc bun meih caux jienv yiem. Meih hnamv yie, hnamv meih naaic, juangc seix nyei hnamv naaic pragma. Naaiv yaac ndau wuov benx Janx-Gikc waac. Jiex baac da'cietv nyungc hnamv aeqv, agape hnamv. Se benx ndau wuov naaiv nyungc hnamv aeqv, ndau wuov gorngv cuotv jiex gorngv agape. Naaic leiz se cing-nzengc nyei hnamv, dongh Tin-Hungh hnamv mbuo baamh mienh wuov, Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh wuov. Naaic joux waac gorngv Tin-Hungh agape lungh ndiev mienh, Tin-Hungh agape mbuo hnangv nor. Liuz aeqv, ndau wuov naaic se benx da'cietv nyungc. Mv baac yiem naaiv norm hlaax mbuo maaih biei norm leiz-baaix nor, mbuo oix gorngv taux biei nyungc, biei nyungc. Ih hnoi mbuo gorngv taux wuov storge, diex daaih wuov jiex mingh wuov norm leiz-baaix dorh jienv wuov hoc wuov hnamv nyei hnoi, mienh camv hoc hnamv nyei hnoi, mbuo oix gorngv taux hanc nyei hnamv fai saeng nyei hnamv, fai eros hnamv. Naaiv jiex mingh mbuo aengx oix gorngv taux nduov muoz-doic nyei hnamv, nduov loz-gaeng doic nyei hnamv, se philia. Liuz jiex mingh mbuo gorngv taux longc jienv jiex nyei hnamv se agape hnamv, cing-nzengc nyei hnamv. Naaiv yiem norm hlaax mbuo gorngv taux naaiv. Naaiv mbuo daaih mangc gaax oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se gorngv taux nduov wuov storge, mv joux waac se hnamv hmuangv doic. Naaiv nyungc hnamv naaiv se hnangv nor oc. Storge naaiv nyungc hnamv se die maa hnamv fu'jueiv ziouc beu goux fu'jueiv. Die maa hnamv fu'jueiv, beu goux fu'jueiv. Naaiv yie ganh nyei nziaamv-saqv aqv. Naaiv yie ganh nyei nduov wuov dorn, naaiv ganh nyei sieqv aqv. Yie gengh hnamv haic yiem yie hnyouv. Yie dorh ninh, hnamv ninh, beu goux ninh, yie storge ninh. Liuz aqv, mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie, meih benx nyei gorx, meih benx nyei youz, meih benx nyei muoc, mbuo juangc die juangc maa, yie hnamv haic meih, yie storge haic meih. Mbuo zuqc beu goux doic, tengx doic, mv guangc doic. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv, o, yie mbuo maaih cien yiem nduov wuov fingx fai yiem mbuo nyei fingx fai orqc, mbuo hnangv yie sae-liv leiz mienh, yie hnamv, yie buangh leiz mienh lorz duqv cien daaih, yie hnamv haic ninh mbuo weic zuqc juangc fingx, yie nyei fingx leiz mienh. Nor fai, o, aengx gauh hlo deix naaic se mbuo Iu-Mienh, mbuo juangc Iu-Mienh dorn, mbuo hnamv haic mbuo Iu-Mienh mv fingx. Naaiv yaac benx sou-geh hnangv nyei. Mv joux waac, wuov, mingh taux naaic nyungc. Hnangv naaic, naaiv se gorngv taux sou-geh nyungc hnamv oc. Liuz aeqv, sou-geh naaiv nyungc hnamv, da'nyeic hlo dauh, sou-geh naaiv nyungc hnamv nyei nyungc zeiv yiem Ging-Sou. Yiem Ging-Sou mbuo duqv buatc taux zien-zien Ging-Sou maiv maaih sou-geh mv joux waac. Sou-geh mv joux waac, Ging-Sou maiv maaih mv joux waac yiem wuov Siang-Ngaengc Buv dongh fiev Janx-Gikc waac wuov. Mv baac maaih joux dongh wuov longc mingh mv benx wuov bung se benx sou-geh nyei eix leiz. Mv baac nduov wuov benx mv maaih sou-geh nyungc, mv maaih hnamv, maiv hnamv mienh, se eschatakos, eschatakos mv joux waac naaiv bun cing gorngv maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Naaic mbuo buatc longc i nzunc yiem wuov Siang-Ngaengc Buv. Da'yietv nzunc longc yiem Lomaa Sou da'1 zaang 31 yiemc gorngv taux ninh mbuo hngongx, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh, yaac maiv korv-lienh mienh. Se hnyouv ngaengc, maiv hnamv mienh, maiv korv-lienh mienh. Naaic dingc maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Maiv benx eschatakos hnangv nor, ninh mbuo eschatakos, maiv maaih hnyouv hnamv mienh. Aengx Tidatc, Ti^mo^tai da'3 zaang da'3 yiemc, ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv zanv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic. Da'2 Ti^mo^tai da'3 zaang da'3 yiemc. Mborqv dorngc mi'aqv, da'2 Ti^mo^tai. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv wuov, naaiv joux waac dongh sou-geh naaiv joux waac se buatc i nzunc yiem Ging-Sou hnangv, mv baac se gorngv mingh dongh wuov hnangv lopv. Eix leiz se gorngv mingh waaic, negative bung fai waaic bung, se maiv maaih hnyouv hnamv mienh fai hnyouv ngaengc, maiv aax hnamv wuov. Mv baac sou-geh nyei fangx zeiv hinc yiem Ging-Sou nyei. Se gorngv mbuo gorngv taux ninh nyei nyungc zeiv nor, maaih yiem Ging-Sou nyei. Hnamv muoz-doic, hnamv hmuangv doic naaiv, weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo nzomc nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. E^fe^so da'2 zaang 19 yiemc. E^fe^so da'2 zaang 19 yiemc. Hnangv naaic meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. E^fe^so da'2 zaang 19 yiemc. Hnangv naaic, yiem naaiv duqv buatc taux gorngv ndau wuov mbuo mv gunv haaix fingx, Janx, คนต่างชาติ, ndau wuov Janx, fai ndau wuov Yiutai Mienh, se mbuo Mienh, ndau wuov sienx liuz Tin-Hungh aeqv, mbuo za'naaic duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei tin-dorngh Diex, zoux juangc Die mi'aqv. Liuz mbuo duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei Die mingh aeqv, mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei, mbuo mv zeiz ganh fingx aqv, mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei fingx mi'aqv, juangc sienx Tin-Hungh nyei fingx mi'aqv. Liuz mbuo juangc Tin-Hungh nyei fingx, mbuo za'naaic benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Juangc dauh Die, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Mbuo yietc zungv sienx kaux Tin-Hungh mienh, mv gunv gorngv haaix nyungc waac, maiv gunv ndopv nyei setv, dongh haaix nyungc setv, fai maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, haaix fingx mienh, yietv sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo za'naaic benx ndau wuov juangc fingx mi'aqv, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mv fingx. Hnangv nor, Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaic. Naaic cuotv liuz mbuo hnamv mbuo ganh nyei cien-ceqv, cien nziaamv fingx. Liuz aeqv, mbuo yiem Tin-Hungh gu'nyuoz, mbuo aengx maaih Tin-Hungh bun daaih nyei gorx-youz caux mbuo, dongh wuov mbuo lomh nzoih sienx kaux Tin-Hungh wuov, benx Tin-Hungh nyei fingx. Hnangv nor. Liuz da'nyeic, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou 1 Yo^han 4 zaang 7 yiemc gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo juangc norm sin nyei mienh fai juangc norm jiu-baang, juangc jiu-baang, juangc sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo hnamv doic. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, mbuo maiv nzorng doic. Maiv gunv gorngv haaix nyungc waac, mbuo mv mangc piex ganh dauh. Zinh ndaangc wuov mbuo duqv gorngv mangc piex mienh nor, mbuo mingh dorh mbuo nyei nqox fai mbuo nyei auv mingh div ganh fingx. Maiv naaic janx-lorh heix fai la'haaix oc, mbuo mangc ganh fingx aiv daaih mbuo za'naaic dorh mbuo nyei, nduov mbuo hemx mienh mbuo za'naaic dorh mingh beiv ganh fingx. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih mbuo mv maaih nyungc hnyouv. Mbuo hiuv duqv lorh heix yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ba'touv yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz fingx-fingx dongh wuov da'faanh sienx kaux Tin-Hungh daaih caux mbuo benx juangc biauv mienh aqv, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Mbuo mv maaih nqemh haaix dauh, mbuo mv mangc haaix dauh ndau wuov aiv fai ninh jomc fai ninh ga'naanh fai ninh butv zoih fai, mbuo mv maaih bun nqoi butv zoih mienh hnangv nor, maaih nyaanh nyei mienh hnangv nor. Maiv maaih nyungc eix leiz fiem-fingx aqv. Mbuo taaih fih hnangv nzengc, weic zuqc mbuo benx ndau wuov Tin-Hungh nyei biauv zong doic. Naaiv Ging-Sou 1 Ko^lin^to 12 zaang mbuox mbuo nor, dongh wuov kouv wuov deix, dongh wuov jomc wuov deix, zungv benx mbuo nyei gong oix zuqc juang ninh mbuo, mv zeiz nqemh ninh mbuo aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnamv doic hnangv nor. Mbuo maaih ndau wuov benx Tin-Hungh nyei biauv zong doic, benx hmuangv doic. Mbuo mv maaih mangc piex haaix dauh hnangv nor. Mbuo yietc zungv benx baamh mienh gorx-youz, benx mbuo nyei gorx-youz, mbuo hnamv ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, sienx fai mv sienx, mbuo hnamv fih hnangv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv fih hnangv. Hnangv nor ndau wuov mbuo sienx nyei mienh, mbuo yaac mv mangc zanc, mv mangc piex haaix dauh, maiv mingh ndau wuov mangc haaix dauh gorngv, o, ninh mbuo buonv-sin maiv nzoih fai ni, mbuo mangc piex fai ni, ninh mbuo mv haih gorngv waac, mbuo mangc piex ninh mbuo fai ni, fai ninh mbuo ndau wuov doqc sou mv ndongc mbuo, mbuo buatc ninh mbuo benx yiem ganh nzangh fai ni, mbuo mv maaih nyungc hnyouv. Mbuo yietc zungv benx juangc benx Tin-Hungh nyei biauv zong doic. Hnangv nor, liuz yie buatc taux nzunc baav mbuo buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh maaih ndau wuov mv za'gengh sienx Tin-Hungh fai lorqc. Ndau wuov yie mingh Janx-Taiv deic-bung maaih nzunc nor, nzuonx mingh caux ndau wuov, caux maaih deix ndau wuov fin-saeng ninh mbuo benx Janx-Taiv mienh. Ninh mbuo gorngv, o, maaih deix Janx-Taiv fin-saeng dorh yie mbuo mingh lorqc. Nzunc hnoi nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo naaic mangc mbuo naaic benx nyauv, nyauv, บ้านเฮา, mienh, ninh mbuo ganh nyungc mangc nyei. Mv baac nqa'haav ndau wuov mbuo mingh taux mienh laangz, jiu-baang mienh qiemx zuqc nyaanh, tov mbuo tengx, mbuo lom nyaanh daaih tengx ninh mbuo jiu-baang la'haaix, dorh nyaanh mingh tengx ninh mbuo jiu-baang. Buatc deix janx yaac tengx jienv ndau wuov piqv buoz bun mbuo, daaih dangh piqv buoz. Nqa'haav buatc nyaanh piqv buoz. Ndau wuov buatc ninh mbuo mau nzengc hnangv nor. O, อาจารย์ อาจารย์ nor, hnangv nor. Bun cing taux gorngv ninh mbuo mv gengh hiuv Tin-Hungh, ninh mbuo corc mv za'gengh funx mbuo benx muoz-doic, ninh mbuo corc m'zing mangc mbuo benx nyauv hnangv, benx maengv ndoix yiem ndoix daaih liuz, mv baac yiem America, yietv buatc nyaanh naaic cingx daaih buoz-zaux mau hnangv nor. Naaic se mv zeiz oc, mbuo mv haih mv horpc zuqc maaih nyungc hnyouv. Liuz wuov mbuo horpc zuqc funx gauh dauh benx mbuo muoz-doic, mv mangc piex haaix dauh oc. Liuz jiex daaih, Ging-Sou mbuox mbuo oc, heuc mbuo sienx Yesu nyei gorx-youz naaic, wuov heuc mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz. Yiem wuov Lomaa 12 zaang da'10 yiemc, Ging-Sou heuc mbuo hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz hnangv zien muoz-doic. Yiem Lomaa wuov 12 zaang da'10 yiemc, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei zien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh funx mienh gauh longx mbuo ganh. Se Ging-Sou heuc mbuo funx mbuo nyei juangc sienx Tin-Hungh nyei mienh benx zien muoz-doic. Mbuo yietv sienx kaux Tin-Hungh daaih mbuo benx zien muoz-doic, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fih hnangv nyei, mbuo juangc dauh Die Tin-Hungh. Hnangv naaic nor Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv heuc mbuo laanh zuqc hnamv laanh hnangv ganh nyei zien muoz-doic nor. Storge naaiv joux waac se wuov, se hnangv nor oc. Wuov, jiex daaih, da'faam, wuov daamh jiex nyei, jangx yie gorngv mi'aqv oc, dongh gorngv storge mv maaih yiem Ging-Sou. Da'faam, storge naaiv joux hnamv yaac maaih eix leiz mingh taux hnamv juangc fingx, juangc guoqv caux jienv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv wuov, mbuo baamh mienh daauh dangh Tin-Hungh ceix daaih, maaih Aa^ndam Haawaa, baac nqa'haav mbuo yiem fatv nzaanx mingh, hiaangx mingh, fatv nzaanx mingh. Liuz wuov, yiem gormx lungh ndiev, liuz wuov mbuo nyei waac yiem wuov ceix fanh tapv wuov, yiem naaic ziouc bun daaih. Mbuo ganh maaih mbuo nyei waac, mbuo ganh maaih mbuo nyei fingx. Hnangv nor, storge naaic maaih eix leiz mingh taux gorngv mbuo hnamv mbuo nyei juangc fingx mienh. Mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih benx Iu-Mienh. Liuz wuov mbuo ziouc maaih mbuo ganh nyei waac, maaih mbuo ganh nyei guai-gi leiz-nyeic, aengx maaih mbuo ganh nyei zorng-zuqv. Liuz aeqv, mbuo haiz mbuo mv jauv mienh naaiv wuov benx yietc nyungc waac dongh Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo cuotv seix daaih benx naaiv nyungc mienh nyei. Hnangv naaic mbuo yaac hnamv mbuo ganh nyei fingx nyei. Hnangv nor storge naaic mingh taux naaic caux jienv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv wuov, mbuo cuotv seix naaiv mv zeiz mbuo ganh oix cuotv seix benx haaix nyungc, benx mienh. Mv zeiz mbuo ganh ginv nyei. Mv zeiz mbuo ganh ginv gorngv yie naaiv Saan Luangh naaiv yie cuotv seix benx Iu-Mienh. Mv baac yaac mv zeiz ca'bouc. Mv zeiz ca'bouc gorngv wuov yie ca'bouc cuotv seix daaih benx mienh. Mbuo sienx gorngv mbuo cuotv seix daaih benx haaix nyungc naaic, Tin-Hungh dingc bun mbuo cuotv seix benx haaix nyungc mienh nyei, wuov fingx mienh nyei. Yiem daaih mienh camv nor, gauh camv oix cuotv seix daaih benx Janx-Meigaa fai ni, weic zuqc benx domh deic-bung, deic-bung hlo, butv zoih, lungh zoux cuotv banh zeic ziex nyungc, cuotv ziex ndaix mingh taux gu'nguaaic lungh caaiv hlaax la'haaix. Hnamv daaih haaix dauh se gorngv ginv duqv nor, nziex maaih mienh oix ginv cuotv seix benx Meigaa nyei, mv oix cuotv seix benx mienh. Yie jangx duqv, yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, yie yaac maiv oix yie ganh benx mienh oc. Weic zuqc benx mienh mingh horqc dorngh naaic, Janx gorngv nyauv, nyauv, nyauv ngauh, nyauv menx, mienh hngongx, mienh la'hlopv, la'haaix. Liuz aeqv, mbuo haiz mienh mangc piex gau mbuo naaic, za'naaic mv laengz ganh benx mienh aqv. Wuov zanc kouv jangx mingh horqc dorngh wuov yaac gorngv waac, Janx-Taiv waac mv junh daaih. Yie gorngv cuotv daaih doic mbiouh mbiouh nyei jatv aqv. Za'naaic haiz nyaiv gorx, liuz nqa'haav za'naaic maiv laengz ganh benx mienh aqv. Aengx doix jienv yie mbuo yaac yietc buonc mienh nyei janx korv-lorm laangz hnangv nor, hoqc duqv Janx-Taiv waac gauh camv daaih, zuqc hnoi gorngv Janx-Taiv waac hnangv, mv oix gorngv mienh waac. Norm ziangh hoc yaac mv gaengh hiuv Tin-Hungh, yaac mv gaengh haih hnamv ganh aqv. Wuov, mv baac nqa'haav sienx kaux Tin-Hungh daaih, hiuv duqv gorngv wuov, o, Tin-Hungh hnamv yie nyei, Tin-Hungh bun yie cuotv seix daaih benx Iu-Mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh dingc bun yie cuotv seix benx Iu-Mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh maaih Tin-Hungh za'eix bun yie nyei. Jiez gorn mingh fungx ganh nyei maengc mingh doqc Ging-Sou cuotv daaih, nzunc hnoi jiez gorn hnamv mbuo mienh, liuz jiez gorn hoqc mienh waac, doqc mienh nyei Ging-Sou. Jiez gorn yie zunh doz cuotv Ging-Sou horqc dorngh, yie zunh doz Janx-Taiv waac. Nqa'haav ndau wuov Janx-Taiv nyei deic-bung nyei Iu-Mienh ninh mbuo koi wuic, koi wuic daaih ninh mbuo gorngv, fin-saeng diex Kali-Weih gorngv, ndau wuov Saan Luangh ninh doqc Ging-Sou cuotv daaih bun qangx ninh zunh deix doz. Jiu-baang mienh gox gorngv, O, yie mbuo mv oix muangx daaih lov. Benx mienh mv baac mv haih gorngv, mv gorngv mienh waac, gorngv Janx-Taiv waac. Duqv muangx haic, mv oix longc ninh zunh doz. Mv baac fin-saeng diex mv duqv mbuox yie, ninh daux gaux weic yie. Mv baac yie ganh naaic yie duqv gorngv yie zuqc jiez gorn doqc gorngv mienh waac aqv. Yie zuqc jiez gorn doqc Ging-Sou, doqc mienh waac liuz aeqv, wuov, zunh doz mienh waac, lorngh lorngh dorngh dorngh nyei. Laengz zingh Tin-Hungh maaih yie orn gorx zueiz jienv wuov ndaangc maengx mbuox yie, Saan aac, mv zeiz hnangv nor gorngv lorqc, hnangv nor mborqv. Saan aac, mv zeiz hnangv nor gorngv lorqc, hnangv nor mborqv. Zorc jienv mbuo mingh. Ndau wuov maaih deix mienh gox mienh jatv, mbuo gorngv zuqc daaih gorngv, mbuo gorngv hnamv jienv gorngv waac longx nor, mv baac gorngv zuqc waac kuh jatv wuov mingh. Ndau wuov ninh mbuo qaqv jatv, mv baac ninh mbuo mbuox mbuo hnangv nor zoux. Naaiv yiem naaic daaih ziouc daaih gorngv mienh waac, hiuv duqv Tin-Hungh bun yie cuotv seix daaih benx mienh, yie horpc zuqc hnamv mienh, hnamv yie mienh waac. Laengz Tin-Hungh oix bun yie longc nyei mienh waac mingh mbuox nyei gorx-youz hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv. Jiez gorn hnamv mienh yiem naaic daaih. Hnangv naaic, mv zeiz ndau wuov ca'bouc orqc. Lomaa Sou da'juov zaang da'nyeic da'faam yiemc mbuo buatc Baulo ninh hnamv gorx ninh nyei ndau wuov juangc fingx mienh. Ninh gorngv, Yie weic yie ganh nyei fingx, juangc orv juangc mbungv nyei mienh, nzauh duqv kouv haic, hnyouv zanc-zanc mun jienv yiem. Se gorngv haih tengx duqv ninh mbuo nor, yie nyunc bun Tin-Hungh zioux yie zuqc caux Giduc leih nqoi. Ninh hnamv ninh nyei fingx nyei gorx-youz, oix bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Yiutai Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Nor ninh gorngv se gorngv benx duqv nor, ninh laengz zuqc Tin-Hungh zioux weic tiuv daaih bun ninh mbuo, ninh nyei gorx-youz haih duqv njoux. Hnangv nor, naaiv se hnamv gorx-youz, juangc fingx nyei mienh weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo yietc dauh yietc dauh cuotv seix daaih benx naaiv fingx mienh weic bun tengx ninh nyei gorx-youz hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Liuz naaic se benx wuov yiem naaic mbuo maaih nyungc storge hnamv naaiv se mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz hnamv hnangv nangh nor. Baac mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv lorqc. Mbuo hnamv fih ndongc lorqc, baac mbuo yaac fih hnangv nyei aengx jangx duqv gorngv Tin-Hungh bun yie cuotv seix daaih benx Iu-Mienh, maaih yie ganh nyei waac weic wuov dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx douc bun yie ganh nyei mienh muoz nyei wuov juangc waac nyei mienh nyungc. Jiex daaih, Tin-Hungh oix bun maaih mbuo ziex nyungc waac ceng ninh. Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix daaih benx mienh, maaih mienh waac. Tin-Hungh oix bun maaih mienh nyei qiex longc mienh waac ceng Tin-Hungh. Hnangv nor, maaih mienh nyei nzung ceng Tin-Hungh. Hnangv nor, yiem wuov Singx Nzung Sou 67 zaang da'faam mingh taux da'hmz yiemc, Ging-Sou gorngv, O Tin-Hungh aah! Tov bun fingx-fingx mienh ceng meih. Tov bun maanc fingx ceng meih. Tov bun maanc guoqv a'hneiv njien-youh nyei baaux nzung, weic zuqc meih baengh fim nyei siemv maanc fingx yaac dorh lungh ndiev nyei maanc guoqv. O Tin-Hungh aah! Tov bun fingx-fingx mienh ceng meih. Tov bun maanc fingx ceng meih. Ni, yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei mengh puix duqv maanc muotc ceng ninh. Norqc baaux nzung ceng Tin-Hungh, ndiangx-normh mbaix buoz ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv liuz aeqv, baamh mienh fingx-fingx ziex nyungc waac ceng Tin-Hungh. Hnangv nor, ih zanc mbuo Ging-Sou, mbuo fih Ging-Sou naaic faan duqv 700 lengh nyungc waac liemh lungh ngaengc buv, saeng ngaengc buv. Liuz aeqv, mbuo nyei Ging-Sou faan jienv mingh 1700 nyungc waac mi'aqv. 2000 lengh, yietc zungv 2000 lengh nyungc waac naaiv lungh ndiev naaic. Nyungc-nyungc waac maaih mienh sienx kaux Tin-Hungh. Nyungc-nyungc nduov wuov waac maaih qiex baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei waac, liuz longc naaiv Iu-Mienh nyei waac baaux nzung ceng Tin-Hungh, bun mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei leiz-fingx nyei nzung ndaauv, nzung ei, nzung doqc, nzung baaux, ceng Tin-Hungh caux jienv. Hnangv nor mbuo ganh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se nduov wuov bun mbuo buatc taux gorngv storge se benx hnamv mbuo ganh nyei fingx, liuz aeqv, longc mbuo ganh nyei fingx bun Tin-Hungh duqv njang-laangc duqv nyei. Naaiv nyungc hnamv se storge hnamv oc. Bun deix fin-saeng duqv tengx taan deix oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv jiez gorn daaih mangc taux naaiv oc, storge, naaiv joux waac hnamv, gorngv taux hnamv. Naaiv norm hlaax mbuo bieqc daaih gorngv taux hnamv nyei jauv maaih ziex nyungc nyei hnamv, ziex nyungc nyei hnamv, mv baac mbuo oix dorh biei nyungc nyei hnamv daaih gorngv taux liuz lengc jeiv nyei ih muonz oc, mbuo duqv gorngv taux storge oc, se hnamv, yaac se hnangv hmuangv doic nyei hnamv fai oc, se liuz da'nyeic hnangv nor, se hnamv hnangv jangx mbuo yietc benx yietc biauv sienx Yesu nyei mienh nyei hnamv. Liuz aengx taux da'faam oc, dongh mbuo benx Iu-Mienh, Iu-Mienh fingx, mbuo hiuv duqv gorngv, o, Iu-Mienh mbuo haiz hnamv doic oc. Liuz aqv, naaiv se benx dongh naaiv joux waac oc, naaiv se storge nyei hnamv aqv. Hnangv lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei naaiv deix caamx oc, wuov hmuangv doic nyei hnamv, yaac fuqv fin-saeng hmuangv doic nyei hnamv naaiv liemh die maa hnamv mbuo fu'jueiv fai mv zeiz lorqc? Zeiz nyei, maaih deix die maa hnamv fu'jueiv. Liuz mbuo muoz-doic, muoz-doic, maa nyei muoz-doic hnamv, cien-ceqv nyei hnamv, aengx hnamv mingh taux mbuo benx mbuo mv fingx mienh nyei hnamv. Hnangv nor mbuo mangc jienv daaih nor, da'yietv ninh mbuo gorngv hnangv Janx-Taiv waac gorngv nor, เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ nziaamv ninh gauh nyouh wuom. Eix leiz se mbuo benx muoz-doic yiem maa yietc dauh maa, yiem yietc dauh maa nyei ga'sie yungz cuotv daaih nor, mv haiz nqorngv mborqv dangx nyei, mv baac se hnamv doic nyei. Naaiv se weic zuqc nyungc mbuo benx yietc norm hmuangv doic oc, mbuo juangc die juangc maa nyei hmuangv doic. Liuz da'nyeic nyungc nyei hnamv, nyungc hnamv yaac benx cien nyei hnamv yiem Yesu Giduc oc. Hnangv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh nor mbuo maaih hnyouv mbuo yaac tengx jaax oc. Liuz a'jang gorngv taux da'yietv nyungc hnamv hmuangv doic nyei hnamv naaic oc, mbuo muoz-doic naaic da'faanh haiz gorngv, o, mv dauh buangh zuqc hnyouv naaiv, muoz-doic naaic juangc jienv tengx oc, laanh tengx laanh, mv guangc jaax. Naaiv ging buatc duqv mengh haic oc. Hnangv naaic nor mbuo hmuangv doic mbuo zuqc hnamv doic oc. Hmuangv doic muoz-doic mv zeiz kungx nzaeng jaax, mv zeiz mangc jienv die maa nyei wuov zinh zoih nzaeng, mv zeiz oc. Nzaeng ndau, nzaeng nyaanh oc, mv zeiz. Mv baac oix zuqc hnamv doic, tengx doic. Eix leiz se daaih dongh wuov nyungc aqv, zorqv geh nyungc hnamv aqv. Mv baac ndau wuov mbuo maaih hnamv mbuo ganh nyei njang-saqv nyei muoz-doic cien-ceqv, juangc fingx nyei liuz, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, ndau wuov mbuo mv daan juangc njang-saqv nyei muoz-doic hnangv, mbuo aengx maaih Tin-Hungh nyei biauv zong doic nyei muoz-doic nyei aqv. Mbuo zuqc longc hnangv nor zorqv geh hnamv. Weic zuqc mbuo mv daan maaih ganh nyei cien-ceqv nyei njang-saqv nyei muoz-doic hnangv, dongh wuov lomh nzoih sienx kaux Tin-Hungh wuov yaac benx ndau mbuo nyei juangc biauv mienh nyei muoz-doic jienv. Maaih dorh geh hnamv doic hnangv nor, maaih norm fangx hnangv nor. Nor laengz zingh oc. Da'yietv norm nyungc zeiv nuqv taux liuz, a'jang gorngv taux gorngv mbuo hmuangv doic, hmuangv doic gu'nyuoz hnamv bingx longx haic. Liuz da'nyeic norm nyungc zeiv dongh fin-saeng gorngv taux benx mbuo benx sienx Yesu nyei mienh nyei hmuangv doic, mv gunv mba'biei baeqc oc, sin baeqc, mba'zorng hlang, mba'zorng aiv, sin mba'ndopv jieqv, gorngv taux gorngv da'faanh mbuo sienx Yesu mienh gorqv-kaeqv aqv. Da'faanh mingh taux haaix ndau haiz gorngv, o, yie sienx Yesu wuov, jienv naaic haiz hnamv gorx zuoqc gorx, zien nyei fai? Zungv haiz gorngv haiz nitv fatv haiz gorngv benx muoz-doic mingh nor, gorngv hnyouv bungx hnyouv gorx oc, gorngv hnyouv bungx hnyouv gorx, yaac haiz maaih hnyouv za'gengh haiz nitv fatv la'haiz Da'hnangv mbuo muoz-doic nor, hnangv mbuo buangh maa, buangh gorx, buangh youz mbuo, buangh a'nziex a'dorx nauz mbuo, hnangv nor buangh nyei, buangh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic. Se Yesu oc. Ziangh nor se Yesu. Wuov ninh heuc สายเลือดพระเยซู nor, Janx-Taiv waac heuc สายเลือด gaav nziaamv nor, naaiv Yesu nyei nziaamv aqv. สายเลือด Yesu, juangc Yesu nyei nziaamv-fei wuov nyungc nor, juangc Yesu nyei nziaamv-fei. Liuz da'faanh gorngv haiz sienx Yesu, mv baac mbuo oix zuqc, ih jaax hnoi naaic mienh hiuv duqv deix daaih hnangv nor nor, mbuo oix zuqc samx longx deix dien nyei gorngv wuov dauh naaic za'gengh zien sienx fai orqc. Mv baac yie nor da'faanh yietv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mangc liuz mbuo buatc, mbuo yaac hiuv gorngv, zieqv duqv gorngv, o, naaiv dauh za'gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac hnamv doic orqc, hnamv doic haic. Mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac hnamv doic hnangv, hnangv orqc, lengc jeiv nyei hnangv yie mv longx nyei naaiv deix caamx orqc, yietc zungv jiu-baang doic yiem ziec bung ziec loc nyei heuc daaih naaic daaih longx nyei fai, fin-saeng aac, longx nyei fai, laai aac, maaih hnyouv ga'naaiv nyanc nyei fai, nza'heix ngorc haic orqc, hnangv gorqv-kaeqv nor nzauh yie ngorc haic, beiv hitv deix nza'heix yie maiv qaqv gorngv waac, zuqc fungx deix zingh nyeic daaih maaih ga'naaiv nyanc. Aengx maaih jiu-baang doic orqc, ziex dauh nyei orqc, hnangv ziex bung nyei ninh mbuo yaac fungx lai daaih orqc, dorh lai daaih orqc, liuz aengx fungx ziex nyungc nyei daaih bun orqc. Naaiv se mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz yietc dauh benx haaix nyungc nor mbuo yaac guen hnyouv taux, mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic, juangc jienv dengv, juangc jienv korv-lienh wuov nyungc. Naaiv se naaiv nyungc nyei hnamv aqv, dongh mbuo duqv buatc nyei orqc. Hnangv naaic nor liuz, lengc jeiv nyei aengx nqa'haav laai mbuo gorngv taux Iu-Mienh orqc, mienh juangc nyungc waac, mbuo yaac hnamv haic doic orqc. Njiec mungv da'faanh mbuo ov buangh zuqc haiz mienh waac nor, baeng nor muangx, ov, naaic mienh naaiv, mienh naaiv, naaic jienv mingh ov, yietv gorngv nyungc waac nor haiz bungx hnyouv doic, ov, meih Iu-Mienh orqc, ov, yie Iu-Mienh naaiv. Hnangv naaic nor, naaiv benx naaiv nyungc nyei hnamv soge orqc. Naaiv mbuo gengh benx longx haic nyei orqc. Hnamv mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh naaic zuangv Tin-Hungh nyei fiem-fingx orqc, bun hnamv yiem jienv mbuo hnyouv orqc, mbuo hnamv doic orqc, ga'kaeqv. Laaih ndau wuov maaih gorngv yiem mungv nor zeiz lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo maaih norm hnamv. Laaih yie mingh buangh zuqc ndau wuov maaih deic-bouc torng nyei mienh naaiv. Yie hiuv duqv ninh benx deic-bouc torng nyei lorqc, mv baac hiuv duqv ninh mbuo benx deic-bouc torng, hiuv duqv ninh benx mienh maaih deic-bouc torng nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo nza'heix ninh mbuo ndau wuov, ninh mbuo maaih mv duqv fai ninh mbuo ga'nziex mv zipv ninh mbuo benx mienh aqv. Yie mingh caux ninh gorngv waac, gorngv mienh waac nor, ninh mv daan mienh waac nor, buatc ninh mangc mangc deix mbuo m'zing hnangv, mangc mangc deix mbuo hmien, ninh mbuo mv gorngv mv daan mienh waac. Ninh mv laengz nor yie ziouc tov zuiz lorqc, yie gorngv joux mienh waac nor haiz seix deix nyei. Yie gorngv deic-bouc torng deix naaic zaamv naaic hnangv naaiv maaih duqv laih, buatc ninh hmien hmuangx daaih nor hiuv duqv ninh benx mienh mi'aqv. Zien ninh deic-bouc torng kuiv lorqc, mv baac ninh mv gorngv mienh waac, ninh qiex jiez daaih nyei, za'naaic gorngv nyei. Gorngv cuotv deix ninh nor ninh yietv mangc buatc hmien hmuangx, o, naaic mienh naaiv ninh hiuv nyei oc. Gorngv haaix nziaauc, mbuo nza'heix janx nqemh ninh mbuo orqc, nza'heix janx nqemh ninh mbuo mv nyanc, mbuo mbuo zoux mienh zoux daaih nyei nor. Mv maaiz. Mv baac ih jaax lungh ndiev ih zanc norm ziangh hoc nor ninh mbuo hiuv nzengc loh. Ninh mbuo hiuv nzengc maaih deic-bouc torng nor nzengc mbuo mienh. Naaiv ninh mbuo gorngv, o, naaic mienh maaiz nor ninh mbuo mingh nyanc mienh nyei. Maaih jaax-laauv maaic nyei aqv. Jaax-laauv daaih zuotc mbuo mienh maaic nor, ninh mbuo zoux hnangv mbuo mienh naaiv kuv. Naaiv ih zanc naaiv yie naaiv siang-lauh naaiv haiz gorngv haaix norm poux benx mbuo mienh nyei deic-bouc torng nor, o, janx jauv maah oc. Ninh mbuo gorngv mbuo mienh zoux daaih nongh nyei, hopv yaac kuv nyei, mv gaam mbu'ziex yaac mv zaamv. Mbuo hnangv gorngv mv zatc jiex ndaangc deic-bouc nyei aqv. Maaih deix naaic hiuv jienv daaih buatc hnangv hopv wuom nor, mv gatc, mv gatc, gatc mbu'ziex. Naaiv ih zanc naaiv gorngv taux mienh naaiv, mienh nyei deic-bouc torng naaiv gengh maaic duqv longx haic. Maaih ziex dauh maaic naaiv siang-lauh nduov za'gengh maaic caux ninh butv zoih nyei laac. Yie gorngv naaic zinh ndaangc wuov lorqc, zinh ndaangc naaiv. Gorngv ih zanc, ok, nor mbuo laengz zingh orqc, nor mbuo maaih naaiv nyungc hnamv nor aengx bun mangc gaax oc, mangc gaax guei liemh fin-saeng orqc, maaih hnyungv aengx jaa taux naaiv gorngv taux ih muonz nyei soge hnamv orqc, hnangv naaiv bun guei liemh fin-saeng oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh wuov Kaeqv fin-saeng gorngv taux nduov wuov za'eix ndaauv nyei orqc, za'eix ndaauv oix seix mangc gaax dauh benx mienh fai mv benx longx nyei orqc. Mbuo nqa'haav zuqc jienv seix, seix nziex zuqc mienh hemx benx. Yie jangx taux nduov wuov Ndaangc gorngv taux naaiv laengz zingh yaac fuqv fin-saeng la'tengx porv mengh deix gikc waac nyei hnamv, maaih ziex nyungc hnamv naaic, aengx laengz zingh ndau wuov aengx dorh Ging-Sou dengv, yaac laengz zingh ndau wuov Lai fin-saeng tengx, aengx tengx porv mengh, aengx tengx jaa deix longx haic aqv. Liuz tengx mbuo gauh bieqc hnyouv gauh longx. Ninh jangx taux ndau wuov gorngv Giduc nyei biauv zong mienh, jangx taux ndau wuov Mose, mv zeiz Mose leh, Yo^su^waa ninh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc daaih. Ninh ndongc haaix oix dorh jienv ninh mbuo lorz Tin-Hungh, oix dorh jienv I^saa^laa^en Mienh ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mv baac ninh nyei mienh zanc-zanc hnyouv camv, ninh nyei mienh zanc-zanc m'normh hoz, ndau wuov oix mingh baaix wuov nyungc zienh, oix mingh baaix wuov nyungc zienh nor. Naaiv yiem naaiv Yo^su^waa 24 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov dauh, wuov deix zienh, Aa^mo^lai, wuov deix zienh, Aa^mo^lai nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Gauh oix jiex dongh nqanc ninh gorngv, Mv baac yie caux yie nyei hmuangv doic caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv, oix fu-sux Tin-Hungh lorqc. Liuz, naaiv se benx ndau wuov Yo^su^waa nyei hnyouv, benx Yo^su^waa nyei oix, ninh nyei hnamv. Ninh benx maiv gunv dongh wuov deix naaic benx lingh wuonh nyei jauv nor, ninh hnangv benx I^saa^laa^en Mienh nyei die, benx I^saa^laa^en Mienh nyei ndau wuov die dorh jienv ninh mbuo lorz Tin-Hungh. Oix bun ninh nyei fu'jueiv hnangv yietc dauh die oix bun ninh nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nor, ninh hnangv naaic gorngv. Naaiv yie gorngv taux Giduc nyei biauv zong mienh nor, mbuo hiuv duqv za'gengh jienv nyei. Naaiv ndau wuov Yo^su^waa ninh hnamv taux ninh nyei fingx, yaac benx ninh nyei lingh wuonh nyei fu'jueiv, oix bun ninh mbuo za'gengh fu-sux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Liuz yie jangx taux mbuo ih zanc nyei ziangh hoc mbuo nyei lungh ndiev nor, za'gengh aqc gau. Ndau wuov maaih ziex nyungc longx nyei cuotv yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo hungh hec gorngv nyei hnangv mbuo nyei phone fai mbuo nyei điện thoại fai มือถือ fai dongh mv deix naaiv, zinh ndaangc mbuo maiv gaengh buatc jiex nyei ziangh hoc, mv baac zuov duqv mbuo buatc daaih nor, mbuo yaac mv gaengh maaih mv deix Zoom lo haaix, mv maaih Messenger lo haaix ziex nyungc. Mv baac ih zanc mbuo buatc mv deix naaiv mbuo za'gengh peix fuc nyei cuotv daaih. Nor ninh maaih ziex diuc jauv ninh oix baeng mbuo leih Tin-Hungh go, baeng mbuo, oix bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Hnangv naaiv Yo^su^waa nyei jauv naaiv ninh oix hnangv nor tengx mbuo, oix mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx Giduc nyei biauv zong mienh nor, mbuo oix maaih hnyouv dorh mbuo nyei fu'jueiv, oix maaih hnyouv dorh mbuo nyei Giduc nyei biauv zong mienh nziex mv zeiz za'gengh mbuo ganh nyei nziaamv-fei nyei fu'jueiv fai, mv baac benx lingh wuonh nyei fu'jueiv fai, lingh wuonh nyei muoz-doic fai nor, mbuo oix lorz jauv dorh jienv ninh mbuo, oix lorz jauv tengx ninh mbuo haih yietc zungv nyei fu-sux Ziouv, yaac fu-sux Ziouv nduqc dauh hnangv. Naaiv benx dongh wuov Yo^su^waa nyei hnyouv, benx Yo^su^waa nyei oix. Yie yaac sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh, mv zeiz ziex dauh, horpc zuqc dauh dauh mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc maaih norm hnyouv, maaih norm eix. Maaih deix oix dorh mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv fai ninh Tin-Hungh, maaih deix nziex benx mbuo nyei Giduc nyei biauv zong mienh oix kuinx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nitv Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc zoux, mbuo yaac horpc zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux. Jiex mingh maaih kang yiem Gaa^laa^tie 6 zaang 10 yiemc wuov ninh gorngv, heuc mbuo haih duqv qangx ninh mbuo zoux longx bun dauh dauh. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv, Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Ninh gorngv zoux da'faanh zoux longx nyei sic se longx haic aqv. Mv baac ninh heuc mbuo ginv funx benx wuov Giduc nyei biauv zong mienh naaiv gauh jienv jiex benx da'yietv wuov nyungc mbuo tengx ninh mbuo ndaangc. Liuz mbuo haih tengx wuov jiex mingh borqv jiex mingh wuov deix. Naaiv yaac benx dongh wuov mbuo Giduc benx biauv zong nyei mienh, mbuo hnangv a'jang fin-saeng njaaux wuov nor, yietv mbuo yietv hiuv duqv deix liuz mbuo benx Giduc nyei biauv zong mienh liuz aqv. Mbuo hiuv duqv liuz aqv nor, mbuo nyei gong mv dingh naaic mbuo aengx horpc zuqc zoux jienv mingh. Mbuo benx biauv zong mienh ni, se benx mbuo benx jiu-baang ni, mbuo juangc jienv zoux jienv mingh weic mv deix kuv sic zoux jienv mingh. Liuz gorngv deix kuv sic nor, yie hnamv daaih mbuo hungh hec nyei, maaih yietc diuc, maaih camv gauh mv baac maaih yietc diuc naaiv, dongh gorngv Yo^han gorngv taux Gaai^atc nyei zipv kaeqv nyei jauv orqc. Yiem naaiv, yiem da'faam Yo^han da'1 zaang da'5 taux da'8 yiemc ninh gorngv, Hnamv nyei loz-gaeng aac, yie za'gengh tengx duqv sienx Yesu, meih, meih za'gengh tengx duqv sienx Yesu nyei gorx-youz longx haic. Maiv gunv maiv buatc jiex nyei mienh, meih yaac longc hnyouv tengx ninh mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv norm jiu-baang zoux nyei zorng-zengx gorngv meih ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Tov meih tengx ninh mbuo aengx haih cuotv jauv mingh puix duqv Tin-Hungh nyei paaiv nyei mienh. Ninh mbuo weic Giduc nyei mengh cuotv mingh yaac maiv longc maiv sienx nyei mienh tengx haaix nyungc ninh mbuo. Weic naaiv mbuo oix zuqc juang naaiv nyungc mienh cingx daaih duqv juangc jienv weic zien leiz zoux gong. Naaiv benx nduov mbuo Giduc nyei biauv zong mienh nor, mbuo da'hnangv nor mbuo yietv benx liuz, mbuo haaix zanc mbuo duqv benx liuz sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo benx Giduc nyei biauv zong mienh mi'aqv. Liuz mbuo nyei gong mv gaengh ziangx naaic, mbuo nyei gong haaix zanc yaac oix zuqc zoux jienv mingh. Aeqv, naaiv benx yietc nyungc dongh wuov sienx gorngv mbuo Giduc nyei biauv zong mienh fai mbuo nyei hmuangv doic yiem Ziouv Yesu nyei mbu'ndongx nor, mbuo za'gengh horpc zuqc zoux naaiv nyungc jauv nyei. Zipv kaeqv, zipv kaeqv nor, mbuo nyei lungh ndiev yaac tiuv yienc jienv goiv yienc jienv mingh. Naaiv zinh ndaangc mbuo nyei, mv gorngv zinh ndaangc dongh nduov Yo^han mbuo yiem nyei lungh ndiev, Ziouv Yesu jaax lungh ndiev, mv baac mbuo nyei zinh ndaangc dongh 30, 50 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo mienh laangz nor, mbuo corc hnangv nor. Mbuo da'faanh mienh jiex jauv naaic mbuo sienx duqv dauh dauh nyei, mbuo sienx gorngv ninh mbuo mv benx janx-zaqc, ninh mbuo mv benx daaih hoic mbuo nyei mienh, ninh mbuo jiex jauv hnangv nor, mbuo hungh hec haih zipv duqv dauh dauh nyei. Mv baac ih zanc nor gauh aqc duqv camv nyei. Maaih deix mienh za'gengh maaih hnyouv zipv kaeqv nyei mienh, mv baac se gorngv mv buatc jiex nyei mienh nor, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv duqv naaic benx longx nyei mienh fai, aav dangh benx waaic nyei mienh fai, mbuo yaac mv hiuv. Nor za'gengh aqc duqv haic. Mv baac dongh ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo gengh hnangv naaiv zoux jienv mingh. Lengc jeiv nyei nor, ninh zipv dongh wuov zoux Tin-Hungh douc waac nyei mienh fai zunh doz mienh fai zunh kuv fienx nyei mienh. Ninh zipv, ninh koi gaengh, Ging-Sou gorngv ninh koi gaengh orqc, ninh koi ninh nyei biauv daaih zipv dauh dauh dongh naaic deix zunh kuv fienx nyei mienh. Zipv daaih liuz, hungh hec nyei orn ninh mbuo nyei hnyouv zoux jienv mingh. Mv baac nduov da'6 yiemc naaiv nduov Yo^han aengx gorngv mbuox ninh, tov juang ninh mbuo mingh wuov douc, tov juang ninh mbuo cuotv jauv mingh. Eix leiz se meih zipv ninh mbuo bieqc daaih longx haic aqv. Mv baac ninh mbuo aengx jiez gorn cuotv jauv mingh wuov douc, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx jangv jienv mingh nor, meih horpc zuqc aengx juang ninh mbuo, bun ninh mbuo haih mingh haih daaih, bun naaic deix kuv fienx haih jangv jienv mingh. Naaiv benx dongh wuov yietc zungv mbuo sienx Yesu nyei mienh benx yietc buonc, benx biauv zong nyei mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc hnangv nor zoux. Yie jangx taux laengz zingh gau mbuo jiu-baang doic, mbuo mienh muoz doic, sienx Yesu nyei mienh muoz, maiv gunv yiem Taiv fai Laauv fai Jaav-Zei fai Meiv Guoqv fai Canada, Flaangx deic-bung, yietc zungv fih hnangv nyei. Nduov wuov, yie haiz mienh gorngv yaac buatc nyei. Ih zanc mbuo maaih naaiv Facebook daaih, maaih Messenger daaih, aengx maaih naaiv Zoom nyei jauv daaih, maaih ziex dorh, dorh ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei zingh ginx, fu-sux Tin-Hungh nyei zingh ginx, zoux Tin-Hungh nyei gong nyei zingh ginx, zunh kuv fienx nyei jauv daaih taan, heuc mbuo mienh muoz doic tengx jienv daux gaux. Maaih deix yaac weic baengc, laaix baengc nyei jauv ninh mbuo yaac heuc nduov mbuo jiu-baang doic tengx jienv daux gaux. Liuz maaih ziex dorh za'gengh dongh wuov duqv haiz nyei mienh ninh mbuo za'gengh cuotv qaqv. Maaih deix daux gaux haaix yaac benx da'yietv mi'aqv, tengx jienv daux gaux, tengx jienv orn hnyouv. Liuz aengx jiex mingh ninh mbuo aengx cuotv qaqv zoux gong, cuotv qaqv tengx nduov ganh norm deic-bung nyei zunh kuv fienx mienh, cuotv qaqv cuotv zinh nyaanh tengx ninh mbuo maaiz cie youh, maaih deix tengx zorc baengc ziex nyungc nyei. Yie buatc naaiv za'gengh doix naaiv deix Ging-Sou nyei weic zuqc hnangv gaax, mbuo mv zeiz hnangv gaax lorqc. Mbuo benx Giduc nyei biauv zong mienh mi'aqv. Maiv gunv yiem haaix norm deic-bung mv baac da'faanh mbuo maaih jauv mbuo oix gapv hnyouv laanh tengx laanh, laanh nzie laanh. Maiv gunv mbuo zoux mv duqv dunh yunh, maiv gunv mbuo zoux mv taux dorngx, mv baac dongh mbuo haih nyei wuov deix, naaiv yiem Meiv Guoqv yaac maaih camv guanh nyei dongh wuov bieqc, benx Zoom fai benx wuov Messenger nyei guanh fai Facebook nyei guanh fai, maaih deix m'sieqv, maaih deix benx jiu-baang nyei, wuov mbuo hnangv naaiv zoux daaih tengx Ziouv Yesu nyei kuv fienx, mbuo nyei kuv fienx gong jangv jienv mingh orqc. Naaiv za'gengh duqv wuov orn duqv hnyouv haic. Dongh wuov dongh mbuo haih duqv juangc jienv zoux deix gong, dongh wuov mbuo maiv hiuv duqv zinh ndaangc gorngv mbuo maiv benx, mbuo maiv maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv gaengh bieqc benx Ziouv Yesu nyei biauv zong mienh nor, mbuo mv maaih hnyouv zoux deix gong, mbuo yaac siemv duqv mbuo nyei, mbuo kouv nyei jauv, siemv duqv diev siev mbuo nyei kouv naanc nyei jauv, se jiez sin nziouv nyei fai, yiem hmuangx nyei fai, zoux gong kouv nyei weic ganh dauh fai, siemv duqv zoux. Mv baac weic zuqc ih zanc mbuo maaih camv nyei hiuv duqv daaih liuz, mbuo siev duqv deix jauv daaih weic mbuo nyei gorx-youz, weic mbuo nyei biauv zong mienh, yiem mbuo Giduc mienh wuov. Yiem Matv^taai 25 zaang 40 caux 45 yiemc ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv, mbuo doqc mangc gaax, ninh gorngv, Hungh Diex ziouc dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex wuov dauh, meih mbuo ziouc zoux bun yie aqv. Ninh gorngv, Hungh Diex ziouc dau, Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo maiv tengx yietc dauh naaiv deix zoux faix nyei, zoux faix jiex nyei mienh, meih mbuo yaac maiv tengx yie. Naaiv se mbuo maaih deix mbuo aqc duqv hnamv nyei, mv baac Ging-Sou, mv daan Ging-Sou hnangv, naaiv benx Ziouv Yesu ganh nyei waac ninh mbuox mbuo. Naaiv mbuo zoux yietc dauh yietc nyungc kuv sic, tengx yietc dauh fu'jueiv fai hnangv maaih deix haiz mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic ganh norm dorngx tengx nyei lorqc, mv baac maaih deix yie mbuo maiv hiuv maiv haiz, mv baac haiz Meiv Guoqv nyei yietc zungv zanc-zanc weic zuqc maaih Facebook daaih, maaih naaiv Messenger daaih nor, mbuo zanc-zanc duqv haiz deix ninh mbuo gapv zinh daaih tengx dauh zorc baengc, tengx wuov dauh zorc baengc, gapv zinh daaih tengx nduov haaix dauh za'gengh kouv naanc, ninh mbuo gapv daaih tengx hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo zoux nyei naaiv mbuo mv maaih haaix dauh hnamv ndongc haaix lorqc. Mbuo gorngv, O, yie haih, yie maaih 10 ndorn fai 20 ndorn fai 130 ndorn fai tengx duqv naaic, o, gorngv mbuo haih tengx duqv mbuo naaic mbuo tengx mi'aqv. Mv baac ei jienv naaiv deix Ging-Sou mbuox mbuo, orn mbuo nyei hnyouv naaic gorngv, mbuo bun yietc dauh naaic deix faix nyei Ziouv Yesu nyei gorx-youz benx mbuo nyei gorx-youz fih hnangv nyei. Mbuo za'gengh dongh mbuo maaih nyei deix ga'naaiv mbuo gengh cunv bun Yesu mi'aqv. Naaiv Ging-Sou ganh gorngv mbuox mbuo nyei orqc. Hnangv naaiv tengx duqv mbuo haic, ndau wuov orn duqv mbuo nyei hnyouv yaac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo Giduc nyei biauv zong mienh dauh dauh aqv, tengx mbuo lomh nzoih cuotv qaqv, tengx mbuo jorm hnyouv nyei juangc zoux jienv mingh. Gorngv taux naaiv benx Ziouv Yesu nyei biauv zong mienh naaic, yie buatc maaih dauh janx ninh gorngv norm nyungc zeiv, ninh gorngv, zinh ndaangc ninh maaih hnoi nor, benx lungh juangv nyei ziangh hoc, ninh mingh wuov longc go deix nyei jiex jauv. Liuz ninh maaih, ninh zuqv jienv liuz siouv siouv nyei kuh yiem nyei se maiv gunv ndongc haaix juangv sorng baeqc nzengc mv baac ninh yiem duqv jiex nyei. Mv baac ninh aengx buatc dauh wuov fu'jueiv, ndortv naaic ninh fu'jueiv jomc gau kouv gau ninh aeqv, zungv zuqv jienv liuz siouv zungv haiz aqc duqv diev nyei, yiem duqv jiex mv baac aqc duqv diev nyei. Mv baac wuov dauh naaic lui-bieqv nyei, lui-houv nyei. Ninh haiz korv-lienh gau mv fungc aqv. Liuz ninh mv haih fungc, ninh mv haih hnangv nor zoux, mv maaih za'eix hnangv nor zoux, ninh ziouc zorqv ninh nyei lui-siouv daaih gaatv mbu'ndongx, gaatv mbu'ndongx daaih ninh zuqv yietc maengx, zuqv yietc maengx gorngv ndau wuov, wuov bung namx nor mbuo tiuv jiex wuov bung zuqv orqc. Liuz ninh bun yietc maengx wuov dauh, duqv wuov dauh gu'nguaaz wuov, wuov dauh kouv dauh wuov. Liuz nqa'haav ninh mbuo buatc gorngv ninh, o, mbuo buatc Ziouv Yesu yiem tin-dorngh wuov, buatc Ziouv Yesu, dongh ninh bun ninh nyei lui-siouv gaatv maengx daaih bun wuov dauh fu'jueiv, kouv nyei fu'jueiv wuov buatc Ziouv Yesu zuqv jienv deix, zuqv jienv maengx lui. Naaiv ninh bieqc hnyouv mv deix gauh longx jiex, mv deix Ging-Sou gauh longx jiex gorngv, ninh zoux bun yietc dauh nyei faix nyei wuov deix gorx-youz ziouc zoux bun Ziouv Yesu ninh ganh liuz aqv. Aengx hnangv naaiv oix orn mbuo nyei hnyouv haic lorqc. Liuz ziex nzunc mbuo haiz nziex mv nangc maaih qaqv mv bei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv taux o, se gorngv mbuo aengx yietv hnamv taux mv bung, se gorngv Ziouv Yesu daaih taux naaiv nyungc ni, buatc Ziouv Yesu hnyouv sie fai ni, mbuo mv bun ninh fai? Yie gorngv, se gorngv mbuo gengh buatc Yesu taux daaih gorngv Yesu hnyouv sie nor, dongh haaix nyungc lai-hnaangx kuv jiex mbuo zungv oix lorz bun ninh nyanc orqc. Yie zoux, yie jangx taux norm dorngx, yie jangx taux maaih deix dongh wuov zinh ndaangc Baulo fai ninh gorngv ninh hnyouv sie, ninh guangc m'njormh jaax, mv duqv m'njormh jaax, ninh butv baengc kouv, jomc maiv lui-houx gaux zuqv, dongh deix naaic yietc zungv ninh buangh nzengc diev kouv, diev juangv nyei jauv. Yie gorngv ih zanc mbuo maaih ndongc naaiv camv fai duqv, wuov zanc mbuo haih duqv taux wuov mingh bun deix ninh. Mv baac za'gengh nor mbuo nyei ziangh hoc naaiv maaih Baulo, nziex mv zien wuov dauh Baulo mv bei, mv baac mbuo maaih camv gau, maaih deix zunh doz mienh, maaih ziex dauh hnangv Baulo nor kouv, maaih ziex dauh dongh wuov hnangv a'jang wuov dauh gu'nguaaz juangv gau maiv lui-houx zuqv wuov dauh, yiem mbuo nyei ga'hlen nyei, mbuo maiv zuqc jangx, mbuo hnamv taux nyei lorqc, hnamv taux ninh mbuo, mv baac mbuo yaac mv zuqc gorngv feix duqv mbuo haih duqv taux wuov tengx ninh mbuo. Dongh ih zanc mbuo buatc jienv nyei, mbuo tengx ninh mbuo, mbuo ziouc tengx Ziouv Yesu orqc. Hnangv naaiv, naaiv se benx ndau wuov mbuo juangc benx Giduc nyei biauv zong mienh, mbuo yietc zungv horpc zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv juangc jienv zoux nyei gong oc. Hnangv naaiv laengz zingh Ziouv oc, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. O, laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng orqc. Laengz jeiv nyei gorngv taux, guei liemh fin-saeng gorngv taux nyei se mbuo hmuangv doic se hnangv a'jang fin-saeng zorqv Yo^su^waa wuov doqc Ging-Sou gorngv, mv baac yie caux yie nyei hmuangv doic yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Liuz yietc nyungc dongh mbuo benx nyei hmuangv doic longx jiex dongh mbuo zuqc juangc jienv zoux yietc nyungc gong se fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor nzunc nzunc nyei, naaiv benx longc jienv haic dongh mbuo yietc zungv juangc jienv benx yietc norm hmuangv doic orqc. Liuz dongh mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, dongh la'kuqv oc, mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh maaih camv nyungc nyei dongh mbuo benx yietc biauv mienh, benx sienx Yesu mienh liuz, mbuo yaac juangc jienv fu-sux, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv gunv mbuo maaih buonc daux gaux ni, fai mbuo maaih buonc, hnangv gorngv maaih buonc daux gaux, maaih buonc wuov fongc horc nyaanh fai maaih buonc cuotv mingh zoux fai orqc, maaih buonc ziex nyungc nyei da'faanh mbuo maaih hnyouv, mv baac lengc jeiv nyei orqc, bun mbuo dauh dauh maaih hnyouv cuotv mingh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Zeiz nyei lorqc laah. Hnangv gorngv juangc jienv, da'yietv oix zuqc laanh bieqc hnyouv laanh, laanh hnamv doic laanh yaac laanh za'gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong liuz nor haih juangc jienv. Yie hnamv daaih mv daan Yo^su^waa ninh nyei m'sieqv dorn, ninh nyei fu'jueiv dauh dauh zungv daaih maaih hnyouv dongh diuc jauv, se ninh se daaih gorngv yie mbuo hmuangv doic fungx gapv jienv se fu-sux Ziouv. Naaiv se benx yietc nyungc baengh orn dongh Tin-Hungh bun daaih bun mbuo haih duqv fu-sux Ziouv naaic benx yietc norm baengh orn yiem jienv mbuo hmuangv doic gu'nyuoz lorqc. Se gorngv mbuo dauh dauh, mbuo hmuangv doic dauh dauh maaih hnyouv hnamv Ziouv, oix zoux Ziouv nyei gong nor, o, gengh se maaih baengh orn yiem mbuo hmuangv doic orqc, bieqc hnyouv, laanh bieqc hnyouv. Weic zuqc mbuo maaih norm domh mbaeqc nyei, dauh dauh daaih maaih norm domh mbaeqc yiem jienv mbuo nyei hmuangv doic, mv maaih nzaeng jaax. Zoux hnyouv mbuo fu-sux Ziouv nyei. Jangx naaiv guoqv fin-saeng gorngv taux yietc nyungc se dongh wuov mbuo jiu-baang doic sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Liuz jangx wuov dongh yie fu fin-saeng gorngv nyei buatc dongh mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh fingx mbuo yaac fih hnangv nyei, hnangv nor haih hnamv doic juangc jienv zoux gong yietc duqv nyei. Hnangv nor ih jangx zuqc yietc norm eix leiz se dongh hnangv งานอิวเมียนโลก orqc. งานอิวเมียนโลก naaiv se mv gunv mbuo sienx nyei jauv, mv gunv mbuo sienx nyei jauv mv fih hnangv orqc, maaih deix sienx Tin-Hungh orqc, dongh loz maaih deix gan loz nyei jauv orqc, sienx mienv wuov deix fai maaih deix yaac mv sienx yietc nyungc fai. Mv baac mbuo Iu-Mienh orqc, gapv jienv juangc jienv hnangv jangx gorngv dengv mbuo nyei haih dengv nyei jauv orqc, gorngv waac nyei jauv ni, waac, mbuo Iu-Mienh nyei waac ni fai mbuo nyei zorng-zuqv ni orqc, hnangv naaic nor. Naaiv benx yietc nyungc, yietc hnamv taux yietc buatc yietc norm dongh wuov jiex daaih orqc, mbuo hnyangx, 4 hnyangx jiex daaih mbuo yaac yiem duqv yiem Zingh Haiv orqc, maaih baengc COVID dangv se maaih mienh daaih camv nyei, caux norm guoqv daaih camv nyei juangc jienv dengv buangh doic Iu-Mienh, Iu-Mienh fingx. Liuz aqv, ih hnyangx orqc, hnamv daaih ganh norm guoqv daaih mv maaih aqv. Mbenc jienv gorngv yiem naaiv 3 hlaax orqc, มีนาคม naaiv, da'feix taux da'luoqc nor fai ga'kaeqv? Saeng-feix taux saeng-luoqc oc. O, saeng-feix taux saeng-luoqc yiem naaiv 3 hlaax naaiv se gorngv yiem naaiv mungv naan deic mbenc jienv orqc, ninh mbuo mbenc gong nyei mienh. Yiem naaiv yaac maaih mbenc gong nyei mienh yaac maaih orqc, ziex nyungc nyei orqc, mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai, mv baac mbuo haih juangc jienv gong zoux nyei. Eix leiz se mv zeiz gorngv caux mv duqv doic mv zeiz oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo yaac haih caux duqv doic, yaac dengv doic liuz aqv, yaac hnamv doic orqc, hnangv naaic nor liuz aqv, mbuo caux jienv juangc dengv nyei se mv baac mv zeiz gorngv hnangv gorngv, o, mbuo mv bung mbuo haih mingh dengv ninh mbuo nyei sienx fim mv nyungc nor se mbuo mv dengv, mv baac mbuo dengv dongh mbuo haih juangc jienv zoux nyei hnangv gorngv taux, o, dengv ninh waac nyei jauv ni orqc, mbuo nyei zorng-zuqv nyei jauv ni, deix mbuo haih juangc jienv dengv weic zuqc mbuo benx Iu-Mienh fingx orqc. Naaiv se orqc benx yietc norm nyungc zeiv orqc gorngv liuz dangh hnamv daaih maaih maanc aengx naaic, maaih dauh maaih deix nor ninh mbuo yaac hnamv muonc nor maaih deix gorngv, aav, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv nor mv horpc zuqc mingh aqv fai, mingh zoux fai, orqc, mv zeiz, mbuo benx Iu-Mienh nor mbuo juangc jienv. Naaiv waac maaih Tin-Hungh nyei mienh mingh aqv lorqc, ninh yie mv baac daaih oix zuqc mingh. Yie daaih zuqc mingh baeng gong yiem norm dorngx, yiem norm wuic lorqc. Baeng gong, baeng gong, baeng gong, baeng gong orqc, baeng gong. Weic zuqc mbuo benx zuqc ndau wuov baeng gong nyei mienh, yiem mv norm wuic nor se maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh nyei oc. Mv baac lengc jeiv nor se mbuo mingh, mbuo nor mbuo duqv i nyungc, mbuo zoux juangc jienv Iu-Mienh fingx. Hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo hnamv Iu-Mienh, yietc da'nyeic nyungc nor se mbuo hinc Tin-Hungh nyei hnamv, hinc Tin-Hungh ndau wuov nyei fiem-fingx yiem mbuo mienh nyei fiem-fingx dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx naaiv. Laaih yie hnamv daaih maaih norm hnoi orqc, yie oix heuc ndau wuov ประธาน orqc, ประธานสมชาย. Ninh mienh mbuo heuc duqv benx la'kuqv dien, ninh mbuox yie mingh lorqc, yie la'kuqv dien mingh caux ninh zuoqc nyei, mv baac mv duqv naaic ninh mienh mbuox kungx ninh สมชาย ninh janx-mbuox hnangv. Yie mbuo caangh laangh gong camv nzunc aqv, hiuv duqv deix nor. Ninh gorngv dien mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc daaih yie naaiv gorngv deix norm gong bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv hiuv, haaix dauh yiem fatv mv deix nziex haih mingh caux jienv tengx duqv haaix norm gong fai tengx zuqc haaix bung ndau fai nyungc. Gorngv yiem wuov naaiv aqv. Hnangv naaiv nor, naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv dongh gorngv taux orqc, hnangv nor mbuo ih muonz duqv juangc jienv gorngv taux hnangv nqa'haav laai orqc, mbuo juix naaiv norm ziangh hoc oc, bun zanc-zoih fin-saeng orqc, aengx maaih deix nyungc daaih dengv taux orqc, yiem ih muonz nyei hoc dauh โอเค orqc. hnamv hmuangv doic oc. Laah, fin-saeng zuov lauh haic oc, gorngv lauh haic loh, meih mv bun ziangh hoc ninh, ninh zungv zuov lauh haic loh. Norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Yie nqa'haav naaiv yie zuqc, mv duqv ziangh hoc mingh guo, yie zuqc gaanv dien. Zuqc gaanv laaix fin-saeng gunv binc mingh. Yie gorngv deix taux wuov mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh nyei jauv. Da'yietv nor, mbuo hnamv mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh nor, mbuo doix jangx mbuo ziex dauh fin-saeng gorngv wuov longx nyei jauv mbuo zuqc liouh jienv, zuqc siou jienv, mbuo zoux jienv mingh tengx mbuo Iu-Mienh doic. Wuov maaih nyungc aqv, mbuo nyeic zong daaih bun mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gaeng jienv hnangv maaih wuic maaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv wuov mbuo tengx jienv, tengx mbuo gorx youz yaac, mbuo nyei youz mbuo mv gaengh sienx, mbuo sienx Ziouv mbuo yaac haih tengx gong tengx za'eix duqv nyei, cuotv liuz mbuo zoux mienv nyei jauv. Mv deix naaiv se bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv mbuo nyei gorx youz, hnamv mbuo nyei Iu-Mienh. Iu-Mienh naaiv mbuo Iu-Mienh ih zanc bun nqoi mi'aqv. Bun nqoi se wuov maaih jauv se sienx Yesu, maaih jauv se sienx mbuo nyei loz-leiz. Naaiv dongh norm dorngx bun zuqc deix mv baac haih tengx nyei dorngx mbuo laanh tengx laanh duqv nyei. Maaih deix wuov ndau wuov mbuo hnamv taux, mbuo hnamv Iu-Mienh, mbuo hnamv mbuo nyei gorx, mbuo se daaih gorngv ninh, se daaih njaaux ninh. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo hnamv ninh, oix ninh hlo daaih ziangh horngh mbuo daaih gorngv ninh, daaih njaaux ninh. Nor maaih mienh mbuo Iu-Mienh yaac bieqc hnyouv dorngc gorngv, wuov Yesu mienh se gorngv waac cunv, mv baac ninh mbuo mv jangx taux gorngv naaic, ninh mbuo Yesu mienh ninh mbuo hnamv mienh, ninh mbuo njaaux mbuo. Yie loc gorngv hnyouv maaih diuc hnyouv yie ganh hnamv taux gorngv, mbuo Iu-Mienh mbuo fungc mv hnamv taux ninh mbuo ziex dorn haaix nyungc longx nor, mienh biomv biomv nyei mingh wuov. Yesu naaic longx haic, zunh buangv lungh ndiev oix zunh jienv mingh. Aeqv, maaih deix gengh borqc gorngv naaic ninh mbuo daaih zoux doqc mbuo hnangv. Ninh mbuo daaih nduov mbuo, guangc mbuo ong-taaix, guangc mbuo mienv hnangv. Zien-zien nor gorx-youz aac, se gorngv maaih ih ndorm ih muonz maaih yiem naaiv mbuo nzunc nyei nor, gorx-youz hnamv joux waac oc. Se gorngv mienh longx nyei nor, mienh mbuox mbuo nor, mbuo naaic zien nyei. Maaih ziex baeqv ziex cin waanc mienh zungv buatc longx aqv. Mbuo nduqc lauh nduqc dauh lov fungc buatc naaic mv lamh longc. Tov orn meih hnyouv bun meih, mbuo mv gaengh sienx naaic deix ninh mbuo hnamv mangc gaax. Ninh mbuo haaix nyungc mv longx nor, mienh mv mbuox mbuo lorqc. Gorngv haaix nyungc, ninh mbuo haaix zungh biouv zuov baac mienh mbuox mbuo naaic, mbuo gorngv mv daaih gorx-youz naaic mv longx. Kuv jangx biouv zuoqc biouv hlo nor, mbuo mienh mbuox mbuo nor, ov, mv dauh naaic hnyouv longx aqv. Yesu nyei jauv naaiv mienh mv zeiz gorngv ga'naaiv maiv lamh mbuo ndaamv-jauv nzauz daaih. Yesu nyei jauv naaiv mbuo nziouv hnoi mbuo nyei ong-taaix mv hiuv aqv. Se naaic gorngv se Yesu nqa'haav, mbuo Yesu daaih ndaangc, Yesu jiez gorn zeix lungh zeix ndau, mbuo se hiuv duqv nyei. Mbuox mienh muoz mbuo, wuov sienx Yesu naaic mv zeiz mingh ganh diuc jauv, mv zeiz mingh dorngc jauv, mingh zuqc jauv aqv. Mbuox mienh muoz mbuo, naaiv se mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh cuotv daaih wuov, maaih Iu-Mienh cuotv daaih hoqc daaih mingh zunh doz, mingh mbuox mienh lomh nzoih sienx, lomh nzoih hiuv. Mbuo hnamv aac, haaix nyungc kuv nyei, gaam nyei nor, mbuo lomh nzoih mbiouh mbiouh wuov, mv benx nyanc nor, maiv haaix dauh mingh wuov. Yie mbuo mv ndau, yie mbuo loc gorngv dauh, maaih dauh nor, doctor nor, Janx lorqc. Ninh nyei morz naaic mienh zuov ndongc haaix lauh yaac mienh mingh. Nqa'haav yie mbuo ziouc mingh zuov ninh, mingh bieqc mingh naaic gaax ninh, meih nyei morz naaiv zungv ga'naaiv daaih zuov ndongc naaiv lauh yietc i norm ziangh hoc yaac mv duqv bieqc. Ninh gorngv, gorx-sic yaauc ni. Ninh hnangv nor dau yie, gorx-sic yaauc aqv, mienh se daaih ndutc ndutc maah. Yie mbuox mienh muoz mbuo longc norm waac-beiv gorngv sienx Yesu naaic gorx-sic yaauc ni. Haaix dauh yaac mbuox laanh mbuox laanh gorngv mbuo Iu-Mienh lomh nzoih sienx maah nyei aqv. Mv zeiz waaic nyei jauv hnangv waaic nor, mbuo zungv mv mbuox doic aqv nyei aqv. Mbuo yaauc se mbuox hnangv. Jangx zuqc wuov, yie mv nangc gorngv Ging-Sou camv, yie dangh daaih gorngv liuz gorngv, wuov ndau ร้านอาหาร wuov, mbuo gorngv taux ร้านอาหาร oc, bieqc hnaangx-poux nyanc hnaangx wuov. Haaix norm hnaangx-poux naaic, gorngv mienh ndutc ndutc nyei baeng douh, yie mbuo ndau Guei-Liuz Fin-Saeng mbuo laangz Auckland maaih norm, ninh mbuo nyei ก๋วยเตี๋ยว laanh nor, gengh se maaih zingh mouc leiz haaix zanc taux naaic zuqc baeng douh mv zeiz nor mv norqc duqv bieqc gu'nyuoz, weic zuqc gu'nyuoz yiem mv njiec. Naaiv naaic ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv daaih yaauc ni, Hnangv norm maaih ganh norm koi nyei yaac mienh yaac mv ndongc wuov ndutc. Norm naaic fei duqv mienh mbuoqc ndongc wuov gaanv ndongc wuov ndutc mv bei nor, gorngv ninh gorngv gorngv sic yaauc nyei, kuv nyei, mienh oix nyei. Naaiv yie se gorngv mbuox lomh nzoih mv gaengh sienx nyei mienh muoz gorngv, sienx Yesu naaiv longx, sienx Yesu naaiv yaauc, sienx Yesu naaiv tengx duqv mbuo za'gengh zien Ziouv aqv. Ninh mbuo se daaih hoqc daaih za'gengh zoux, mv zeiz gorngv-baeqc nyei aqv. Ninh mbuo hnamv Iu-Mienh, ninh mbuo hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie gorngv taux naaic nor, mv nzunc taux Ging-Sou wuov, Matv^taai Sou da'5 zaang 46 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo kungx hnamv dongh meih mbuo hnamv wuov deix mienh hnangv, Tin-Hungh weic haaix diuc haih oix horpc zuqc ceix zingh nyeic bun meih mbuo? Liemh lorh maa nyei, liemh tengx lorh maa, hungh jaa siou nzou zinh nyei mienh wuov deix yaac hnangv naaic nor zoux. Naaiv se yie oix bun mbuo hoqc nyei mienh hnamv taux i joux waac hnangv. Gauh longx naaiv, maaih deix gauh gorngv gauh longx naaiv, mv baac yie longc i joux hnangv. Da'yietv joux se gorngv mbuo hnamv taux maah, mbuo nyei gorx-youz haaix dauh mbuo a'hneiv ninh, a'hneiv ninh nor, mbuo hnamv ninh nor, mbuo kungx caux ninh gorngv hnangv, mv baac wuov deix naaic mangc jienv ndau, mbuo yaac mv guen mv goux nyungc, naaic mbuo hnamv duqv yuonx. Yesu mienh naaic, ninh mbuo zunh doz gorngv ndaauv jienv mingh, camv jienv mingh, njaaux jienv mingh naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv Iu-Mienh, hnamv gorx hnamv youz. Ninh mbuo zipv duqv Yesu nyei hnamv, ninh mbuo daaih oix mbuox mbuo gorngv lomh nzoih mingh wuov diuc jauv. Se gorngv mbuo hnamv aqv, se gorngv naaic diuc jauv naaic haaix dauh yaac zoux nyei. Mbuo kungx hnamv mbuo nyei gorx-youz dongh mbuo hnamv wuov dauh hnangv. Mbuo daix dungz yaac heuc ninh daaih nyanc, ninh daix dungz yaac heuc mbuo mingh nyanc nyungc. Mbuo zoux haaix nyungc gauh longx jiex ninh mbuo? Mbuo naaic daaih baamh mienh zoux nyei sic mv zeiz. Tin-Hungh oix ceix en dongh wuov liemh mv haih heuc mbuo mingh wuov nyungc wuov. Oix maaih Ging-Sou yaac dengv mbuo gorngv taux mingh zoux kaeqv, se mv zeiz mingh dongh se mingh zueiz Ziouv nyei bieqc gorn wuov orqc. Mbuo jangx taux naaiv nor, Yesu mienh se hnamv haic mbuo Iu-Mienh, cingx daaih mbuo zunh doz. Cingx daaih ndau naaiv mbuo mangc naaiv kaeqv fin-saeng mbuo, ndau naaiv jieqv fin-saeng mbuo, ninh mbuo siangx liepc cuotv dienx taaih daaih zunh naaiv benx longx haic nyei dorngx, longx haic nyei gong, lungh ndiev gong aqv. Mbuo sienx Yesu mienh maiv hiuv ndongc naaiv longx aqv. Naaiv se benx longx haic, hnamv haic mbuo Iu-Mienh cingx daaih ndorm muonz guangc njormh jaax, guangc ziangh hoc, guangc ziex nyungc daaih hnamv mbuo Iu-Mienh cingx daaih oix mbuo Iu-Mienh dongh diuc hnyouv, dongh diuc duqv njoux. Ging-Sou gorngv duqv njoux se duqv njoux lingh wuonh, oix yietc zungv duqv njoux cingx daaih gorngv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo gorngv doqc mbuo, gorngv ciouv bun mbuo naaic, sienx Yesu mienh mv maaih hnangv naaic zoux orqc. Wuov se bun mbuo hnamv taux naaiv. Bun mbuo, yie camv jienv gorngv taux Iu-Mienh naaic, mbuo hnamv Iu-Mienh nor mbuo zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv hnamv lorz cien nyei jauv, lorz mbuo nyei muoz-doic, lorz mbuo nyei wuov deix sae-li, sae-jaux, sae-paanh, mbuo zuqc lorz jienv mingh buangh mienh, mbuo zuqc gorngv mienh waac, hoqc gorngv mienh waac, oix zuqc hoqc zieqv leiz. Mbuo mienh naaiv zieqv leiz naaic, buatc mienh mv nyiemc cien naaic nor, guaih oix naaic, mbuo mienh gorngv m'dauh mienh naaic mv zieqv leiz. Buatc mienh naaic mbuo benx gorx mbuo zuqc heuc gorx heuc youz, heuc domh nauz mbuo zuqc heuc. Mv zeiz gorngv la'guaih oix. Ih jaax mienh, yie gorngv yie loc gorngv ih jaax mienh naaiv mv hoqc zieqv leiz. Naaic meih nyei baeqv meih heuc oix naaic duqv gauh zeiz nyei. Mbuo loz-hnoi naaic gorngv taux oix naaic cuotv liuz meih nyei nqox meih nyei auv naaic meih mv heuc nyei. Ih jaax mienh naaic cou gau. Naaiv mbuo se gorngv taux deix mbuo hnamv Iu-Mienh nor mbuo zuqc njaaux zien nyei jauv. Mbuo mv dungx bun ninh mbuo jaav jienv mingh. Mbuo mv dungx bun ninh mbuo wuov sueih binc ninh mbuo hnangv nor. Mv joux nyei gorngv joux wuov hnamv gorx, hnamv mbuo nyei gorx-youz nor, mv gunv ih zanc mbuo ninh dorngc mbuo fai mbuo dorngc ninh ndongc haaix camv yaac, se gorngv maaih hnoi, mbuo loz-hnoi mienh gorngv mv maaih ganh nyungc beiv, ninh mbuo gorngv, nda'jangv gapc jienv meih wuov hnoi nor, meih jangx zuqc meih nyei youz aqv, meih jangx zuqc meih nyei gorx aqv. Deic-bung mienh nor, ih hnoi hopv diuv hiv hiv haa haa mv baac taux meih gapc jienv wuov hnoi nor, mv zeiz meih youz nor, mv daaih bungx meih. Mbuo mangc naaiv yaac gengh zien nyei. Mbuo mv buangh jiex se mv hiuv mbuo ziangh gox mbuo naaiv nor, hnangv yie mbuo nor ziangh gox nor mbuo naaiv nor mbuo buatc aqv. Hinh hnoi nor ninh gorngv ninh qiex jiez haic ninh youz, maaih hnyouv yaac mv lorz, mv baac se gorngv taux ninh ndortv naanc taux daauh wuov hnoi nor, mv maaih haaix dauh daaih tengx ninh oc. Ninh youz ninh gorx daaih hnangv. Mbuo mangc norm dorngx maah, mbuo nyei gorx-youz naaic mbuo mv haih guangc, mbuo zuqc liouh jienv ninh, oix zuqc longx nyei bun ninh, ninh yaac longx nyei bun mbuo. Naaiv se Janx nyei Valentine bun mba'nziu doic. Mbuo nyei gorx-youz naaic haaix dauh ninh caux bouc nyungc baav hnangv. Maaih dauh maaih i muoz nor, i muoz maaih dauh gorx maaih dauh muoc nor, ninh mbuo i muoz nzaeng ninh maa nyei jiem zouc nyaanh zouc wuov. Laaix naaic sung zouc nduov i muoz ziouc naaic yietc seix mienh mv gorngv waac bun doic. Yie hnamv daaih mbuo muoz-doic maiv maaih camv mbu'ziex yaac mbuo yaac longc nyei. Yie loc gorngv mbuox mbuo Iu-Mienh gorngv, mbuo loc gorngv muoz-doic maiv ziex laanh. Yie loc gorngv mbuox mienh gorngv, mbuo muoz-doic camv gorx-lorqc mv baac wuov deix mbuo mv noic duqv ninh mbuo hnamv. Mbuo hnamv ninh mbuo hnangv, ninh mbuo yaac mv hnamv mbuo. Yie zungv mv haiz gorngv, mv oix gorngv muoz-doic maiv ziex laanh. Muoz-doic maaih camv nyei, mv baac mbuo i laanh mbuo zuqc laanh hnamv laanh, maaih hnyouv laanh mbuox laanh, laanh tengx laanh. Mv zuqc la'kuqv oc. Gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc nyei hnoi nor, meih haiz caux ninh benx win mv baac gorngv maaih haaix nyungc nyei hnoi nor, buatc ninh mbuoqc taux wuov daaih. Mbuo muoz-doic naaic longx haic, jienv haic. Liuz mbuo lomh nzoih, jang yie gorngv mi'aqv, wuov maaih haaix nyungc zuqc laanh mbuox laanh, mbuox hoz baan, njaaux hoz baan, naaic meih nyei baeqv, naaic meih nyei nziez, naaic meih nyei haaix nyungc naaic mbuo, se gorngv mbuo domh mienh guangc, ih zanc mbuo mv deix naaiv guangc njiec nor, yie nza'heix hoz baan yiem meih guv bung nor, mv maaih m'ziex lauh, mv maaih mv deix aqv. Yiem wuov ganh norm dorngx hnangv Janx-Zei bung fai Laauv Taiv mv hiuv, haih mengh duqv lauh deix. Meiv Guoqv nor yie buatc, yie mangc buatc nzengc loh. Ih zanc naaiv daaih nyanc hnaangx zungv longc zouc zungv gauh zoqc aqv. Nyanc hnaangx daaih longc gen gauh camv jiex hnangv. Mbuo mangc naaiv se hnamv mbuo hnamv Iu-Mienh nor, mbuo mv dungx guangc mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei. Jang fin-saeng mbuo gorngv taux wuov, se gorngv mbuo koi poux nor, mbuo oix cuotv Janx nyei mbuox yiem mbuo nyei pou-dauh, yiem mbuo nyei netv, yiem mbuo nyei pou-dauh wuov oc. Yiem Meiv Guoqv yie buatc maaih norm pou-dauh nor, pou-dauh nor ninh wuov, mbuo qauv movie wuov, mbuo qauv mbuo nyei nangx fai hnyouv bun Janx mangc, bun mienh mangc wuov. Ninh fiev jienv ninh, ninh mv guangc, ninh longc gorngv sae-jaux video. Sae-jaux video naaic se sae-jaux mienh mv baac ninh maaic video fai ninh sauh naaic bun video bun mienh. Aeqv, buatc m'dauh lov hnangv nor zeiz gorngv, Ov, meih m'dauh lov gengh hnamv mbuo Iu-Mienh nyei niaa. Ninh taux haaix meih koi poux, mv gunv Janx nqemh mv baac meih mv nqemh, meih longc meih nyei sae-jaux aengx maaic video la'haaix. Naaiv se ndau wuov mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh nyei jauv. Jiex mingh ndau wuov, jang mbuo yaac gorngv mi'aqv, taaih ginx, nyiemc cien, heuc horpc zuqc heuc haaix nyungc heuc haaix nyungc. Liuz mbuo domh mienh mbuo guangc njiec nor, daaih mangc jienv mv maaih hoz baan aqv. Aeqv, ndau wuov zong-zei nyei jauv yaac, sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac mbuo daaih mangc jienv gox baan jiex liuz nor, lunx wuov baan nor, ih zanc mbuo mangc nor, hnangv yie ga'naaiv deic-bung mv hiuv, hnangv yie mbuo Meiv Guoqv daaih mangc jienv nzengc lorqc. Mbuo mv deix nzengc nor daaih nzengc aqv. Liuz se gorngv taux naaiv ndau wuov nyiemc cien lorz cien, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc mbuo Iu-Mienh nyei jauv se buatc yiem Janx-Taiv, yiem YouTube wuov buatc Janx-Taiv maaih dauh lov nor, buatc ninh cuotv mbuo Iu-Mienh nyei wuov, maaih deix heuc Meiv Fongc nor, buatc ninh mbuo gem jienv zunc jienv mbuo Iu-Mienh nyei jauv mingh, mv bungx guangc mbuo Iu-Mienh nyei jauv. Mv baac ninh mbuo mv nangc haih gorngv mienh waac mv jauh. Yie haiz oix caux ninh mbuo jiu tong gorngv, ninh mbuo gorngv naaic mienh waac naaic maaih deix ninh mbuo gorngv mv jauh mv zeiz. Liuz naaiv se mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh oc. Ih hnoi yie gorngv naaiv se mbuo Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh se daaih da'yietv nyungc aqv. Mbuo mv haih zunh, mv haih bingx Yesu nyei jauv, weic zuqc mbuo hnamv mienh. Yie loc mbuox nyei muoc mbuo, mv baac mv sienx Tin-Hungh. Yie gorngv, yie mbuox mbuo, yie hnamv mbuo, yie hnamv mbuo yiem naaiv deic-bung naaic zinh nyaanh mbuo yaac lorz duqv gaux longc nyei. Mv baac yie hnamv yietc nyungc aqv, yie maaih yietc nyungc mbuo mv maaih. Yie maaih nyungc se njoux en njoux lingh wuonh nyei jauv, mbuo mv duqv, mbuo mv maaih. Yie hnamv mbuo, yie daaih gorngv mbuox mbuo hnangv, hnangv wuov, mbuo, yie mv mangc haaix nyungc, yie kungx mangc gorngv yie hnamv mbuo se yie oix mbuox kuv fienx mbuo. Yie gorngv camv haic mv baac ninh mbuo mv sienx daaih norm hoz oc. Ninh mbuo, ih zanc yie gorngv naaiv se yie yaac duqv haiz mbuo Iu-Mienh gorngv, ninh mbuo zoux sai mienh nor, ninh mbuo yaac gorngv, Yesu mienh se gorngv doqc ninh mbuo. Yesu mienh se gorngv ninh mbuo Ging-Sou ngaengc haic. Mbuo Ging-Sou hnangv haaix gorngv mbuo daaih hnangv wuov gorngv. Liuz mbuo mbuox mbuo mienh muoz gorngv, mv zeiz gorngv doqc meih lorqc, yie hnamv meih, yie korv-lienh meih, yie lingh wuonh nyei jauv. Naaiv se mbuo mbuox mbuo, mbuo yietc zungv hiuv. Jiex mingh nor yie oix gaanv jienv deix dien yie mv oix wuov longc ziangh hoc camv, weic zuqc mbuo camv dauh fin-saeng duqv gorngv duqv maaih longx aqv nor. Nqa'haav laai yie setv se yie gorngv mv joux waac daaih, yie mv gorngv hnamv fai mv hnamv meih muangx gaax oc. Meih muangx gaax wuov, maaih i dauh lov juangc norm laangz, mv diuh gouv aac, juangc norm laangz nor maaih hnoi i dauh dunx doic daaih mingh gemh. Dunx doic daaih mingh gemh aqv, maaih dauh la'kuqv mv dorh hnaangx. Hitv deix loz-aax naaiv nor, mingh gemh, mingh gorngv gemh loz-aax naaiv nor, mbuo gorngv mbuo dingh njiec nyanc hnaangx oc nor, maaih dauh mv maaih hnaangx. Aengx yie wuov mangc wuov dauh koi daaih ninh yie wuov nyanc hnangv. Yie wuov nyanc hnangv nor, wuov dauh mv dorh hnaangx, zueiz naaic zueiz wuov zuov. Nyanc gorngv taux ndaamv-jauv nyei dorngx nor, nyanc gorngv lamh nzengc maaih aax nor, ninh nanv ziec daaih ninh gorngv mbuox ninh dauh loz-gaeng doic, Yie zengc naaiv yaac aax hnaangx hnangv, se gorngv yie bun meih dapv meih nyei nzuih nor, meih kuh yiem nzengc mv zeiz naaic. Ninh loz-gaeng doic gorngv, Zeiz nyei, yie daaih mv dorh hnaangx, gorngv meih bun aax yie, yie daaih kuh yiem nzengc lorqc. Mv baac ninh gorngv baac hnangv ninh zutv ninh nzuih mi'aqv. Ninh mv bun ninh loz-gaeng doic. Aengx nqa'haav mingh gorngv mv maaih wuonc aqv. Ninh dauh loz-gaeng doic nqa'haav domh naang kou jienv. Domh naang kou jienv ninh mv dauh dorh hnaangx mv dauh loz-gaeng doic aqv. Wuov dauh gorngv, baengh ninh nzuqc ndaauv daaih yamh yamh gorngv, Aav, zanc norm hoc naaiv se gorngv yie nzapv nzuqc njiec norm dorngx nor, mv diuh naang bungx meih nor, meih kuh yiem nzengc mv zeiz. Liuz ninh yaac mv nzapv, mv baac se naaic mingh mi'aqv. Aengx se bun meih ganh hnamv gaax, mv deix i muonz i dauh lov naaiv juangc laangz mienh naaiv hnamv doic mv hnamv. Mbuo Iu-Mienh mv horpc zuqc hnangv nor nyei. Wuov, yie mbuo mingh mbatc mbiauz ziex nzunc daaih, wuov maaih deix mv dorh hnaangx daaih, haaix dauh dorh daaih gaeng jienv nyanc. Mv baac naaiv yie gorngv daaih bun meih hnamv gaax longc mingh haaix bung oc. Laengz zingh yie, yie haiz mv nangc gorngv camv, gorngv camv nor dangh nzaanx. Laengz zingh yie gorngv mbuox naaiv. O, laengz zingh. Laaix nduqc ndunh hnaangx oc, mv bun doic guangc maengc ni gorqv-kaeqv aqv. Se gorngv ndunh hnaangx ninh bun ninh nyei doic dapv nzuih kuh yiem daaih nor, naang nzenc jienv wuov dauh mv baac ninh baeng nzuqc daaih nor tengx nzapv lorqc oc. O, naaiv laengz zingh o, laengz zingh. Wuov zanc-zanc fin-saeng oc, fih hnangv nyei buo dauh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc duqv taan duqv dengv, yietc dauh yaac dengv mingh yietc bung oc, biei dengv mingh taux yietc bung. Yaac fuqv fin-saeng duqv dorh Ging-Sou daaih taan jienv bun mbuo mangc taux, gu'liemh fin-saeng yaac duqv gorngv taux lengc jeiv nyei oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo nyei hmuangv doic mbuo zuqc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh liuz, zanc-zanc fin-saeng yaac dengv taux gorngv mbuo benx Iu-Mienh hnangv nor, maiv dungx la'kuqv hnamv Iu-Mienh liuz dorh kuv fienx dorh Yesu nyei jauv mingh mbuox taux mbuo Iu-Mienh fingx, weic zuqc mbuo oix bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh fingx duqv zipv njoux en caux jienv mbuo. Mienh muoz, yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv yiem naaiv nor mbuo bieqc hnyouv nyei hiuv nyei gorngv. Mv baac dongh oix mbuox taux mienh muoz dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix oc, dongh yie mbuo maaih hnyouv yie mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix mienh oc, ziex nzunc yie mbuo mingh meih mbuo laangz fai mingh meih mbuo nyei dorngx zunh kuv fienx taan gorngv Yesu nyei jauv bun meih mbuo naaic, mv zeiz mienh cingv yie mbuo jaaiv haic fai bun yie mbuo mingh zuqc weic duqv nyaanh daaih mingh mbuox mbuo, mv zeiz oc. Yie mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh, yie mbuo duqv sienx liuz Yesu, yie mbuo duqv zipv en yaac duqv zipv njoux en yaac duqv zipv yietc liuz nyei maengc yaac duqv mingh tin-dorngh guoqv mi'aqv. Hnangv naaic nor yie mbuo mingh naaic, jiex nzunc orqc maaih mienh hemx, zoux doqc, zoux cunv, zoux mun yie mbuo naaic, orqc yie mbuo yaac mv nipc win, mv baac dongh yie mbuo mingh naaic yie mbuo weic hnamv Iu-Mienh, weic hnamv meih mbuo, yie mbuo cingx daaih mingh taux gorngv Yesu nyei jauv orqc. Mv zeiz gorngv, o, yie mbuo mingh yietc nzunc duqv mbu'ziex cin mbu'ziex waanc, mv duqv oc, mv duqv nyaanh oc. Naaic yie mbuo hnamv meih mbuo, mienh muoz, naaiv se gorngv zien nyei orqc. Yie mbuo hnamv meih mbuo liuz yie mbuo cingx daaih dorh kuv fienx mingh bun meih mbuo, dorh Yesu nyei jauv mingh bun meih mbuo. Hnangv naaic nor orqc, wuov hnangv laengz zingh oc, laengz zingh naaiv zanc-zanc fin-saeng gorngv, weic haaix diuc, gorngv orqc, weic haaix diuc meih mbuo cingx daaih oix mingh, weic zuqc yaauc ni orqc. Hnangv naaic nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac zuqc zoux nyungc zeiv bun ga'hlen nyei mienh orqc, zoux nyungc zeiv longx, zoux kuv nyungc zeiv bun ga'nyiec nyei mienh buatc gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo yiem sienx Tin-Hungh nyei hmuangv doic naaic za'gengh longx haic, yaauc haic liuz nduov duqv orqc, yuoqc duqv ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh wuov nyungc. O, gengh longx haic. Liuz a'jang wuov, fin-saeng wuov, janx-zanc fin-saeng gorngv taux se jaax movie maaih deix mienh oc, oix zuqc lorz mbuox daaih longc Taiv deic nyei mienh ih jaax hnoi mbuo oix zuqc nongc la'hec naaic, nongc la'hec nyei mbuox koi poux naaic Janx gauh bieqc. Hnangv naaic nor, liuz caux ih zanc mbuo mienh hnangv jangx gorx-kaeqv gorngv wuov dauh mbuo mienh hniev Somx Cai wuov, ninh yaac koi yietc norm wuov ga'fae poux daaih heuc Go haic ov nor oc. Go haic ov nor. Liuz wuov Janx-Glorngv Janx-Taiv nor ninh mbuo mv hiuv eix leiz nor ninh mbuo heuc mv nangc junh daaih heuc Go haic ov, go haic ov. Laaic duqv gorngv ov naaic hnangv yipv เกาหลี nyei waac, ญี่ปุ่น nyei waac, maanc toix ninh gorngv mienh waac mv junh. Go haic ov. Eix leiz se go nyei oc, mingh taux naaic se go nyei. Maaih deix gorngv go heuc, go heuc, go heuc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov zanc-zanc fin-saeng duqv dorh mbuo aengx daaih hnamv taux oc yiem naaiv nor mbuo zuqc da'yietv mbuo sienx Tin-Hungh mienh dorh kuv fienx bun taux mienh muoz oc, Iu-Mienh fingx oc, mv gunv ninh mbuo yiem haaix mbuox ninh mbuo. Liuz aengx gorx-kaeqv ni mangc gaax maaih deix hnyungv jaan nyei fai? Jaan dien wuov, zanc-zanc fin-saeng gorngv nyei nor yie haiz longc hnyouv haic lorqc, za'gengh haiz baqv zuqc mba'nziu haic. Weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo hnamv mienh aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, naaiv mbuo ganh maaih norm hnyouv nor, hnamv mbuo nyei fingx mienh dongh lengc jeiv nyei mv hnamv, dongh mv zeiz, dongh lengc jeiv nyei mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix naaic, mbuo gengh hnamv ninh mbuo yaac korv-lienh ninh mbuo. Yaac ndau wuov zanc-zanc fin-saeng gorngv mbuo nyanc hnaangx kuv oc, mbuo nyanc liuz mbuo gengh haiz kuv haic. Naaiv mbuo ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei, mingh mbuox mbuo mienh muoz gorngv, Ov, daaih maah, daaih maah, daaih seix maah, naaiv gengh kuv gengh longx. Hnangv nor gorngv taux mienh muoz oc, ndau wuov mbuo mienh muoz dongh mv gaengh duqv sienx wuov deix. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv gorngv yie mbuo buangh zuqc longx nyei jauv, kuv nyei jauv haiz ganh duqv zipv liuz aqv, ganh duqv seix liuz aqv, cingx daaih ndongc haaix kouv yaac daaih mingh lorz mbuo, mbuox mbuo. Mv zeiz gorngv haaix dauh cingv yie mbuo hnangv jangx laaix gorngv nor, maiv haaix dauh cingv oc, maiv haaix dauh cingv. Yie naaiv baamh gen se gorngv cingv, cingv zinh nyaanh naaiv mingh, mingh nyei lorqc, mingh mv baac ninh mbuo mv gorngv lorqc. Naaiv ninh mbuo za'gengh maiv hinc, maiv Tin-Hungh nyei hnamv, maiv za'gengh haih diev duqv taux ndau wuov maaih noic gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun mbuo muangx nyei aqv. Cingv nyei mienh aqv laah, mienh cingv mbuo nor, mbuo mingh taux wuov nor, souv jienv dangh caux ninh mbuo nyanc donx hnaangx daaih mv gorngv hnyouv waac, mbuo daaih nzuonx mbuo daaih duqv nyaanh nyei. Mv baac mbuo mv maaih nyungc hnyouv oc. Se zien-zien nor Tin-Hungh nyei hnamv yiem nqa'haav maengx fongv jienv mbuo mingh oc, cui jienv mbuo mingh. Mingh taux mbuo yaac za'gengh maaih norm hnyouv yiem jienv mbuo hnyouv, longc qaqv cui jienv ndongc haaix oc, gorngv haih gorngv mv haih gorngv, gorngv mengh baeqc mv mengh baeqc yaac daaih longc qaqv gorngv nzengc oc. Mbuo duqv zipv mbu'ziex mbuo bun nzengc nyei oc. Hnangv gorngv duqv zipv 200 nor, bun 200 nyei. Duqv bun gauh camv deix wuov nyungc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo mienh nyei hnyouv. Mv norm hnyouv mbuo hnamv mbuo nyei mienh oc, hnamv mbuo fingx mienh lorz haaix. Ninh gorngv taux naaiv yie buatc za'gengh haiz zien haic lorqc. Gorngv taux norm storge nyei waac se hnamv mbuo fingx. Storge, mbuox daaih mienh muoz nyei, ziex nzunc mbuo mingh taux oc, mbuo mingh taux mienh muoz, mienh muoz mv heuc mbuo zueiz, mv baac mbuo zoux hmien hoz nyei aengx lorz dorngx zueiz caux ninh gorngv waac. Mbuo gorngv waac ninh zungv oix caux mbuo gorngv waac, mv baac mbuo se aengx lorz jauv lorz wuov lorz naaiv gorngv naaic, se mbuo hnangv jangx gorngv lorqc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv liuz mbuo oix hinc ninh hnamv bun taux ninh mbuo, oix duqv ninh mbuo daaih taux Tin-Hungh nyei njoux en oc, gunv ninh mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv hnangv oc. Hnangv naaiv mienh muoz aac, hnangv naaiv nor, buatc sienx Yesu nyei mienh ninh mbuo mingh lorz mingh njaaux mienh mbuo nor, mv dungx nqemh ninh mbuo, caux ninh mbuo njaaux gunv gorngv waac jiu tong oc, jiu tong muangx deix mangc gaax. Se gorngv mbuo muangx liuz mbuo bieqc hnyouv longx haic caux jienv sienx. Gorngv mbuo muangx liuz gorngv mbuo mv gaengh bieqc hnyouv yaac mv benx hnyouv oc. Hnangv naaiv nor se mv dungx nqemh jaax. Dangh ndau hnamv daaih ndau wuov Guei Linh fin-saeng nor maaih norm, ninh buangh norm sic camv haic oc. Ninh mingh ziex norm guoqv nyei mingh lorz mbuo mienh, mienh zungv lorz mv buatc mbuo mienh, haiz duqv mienh gorngv nduqc joux waac naaiv gengh se haaix jangx buatc, haaix jangx gorngv buatc haaix nyungc jaaix jiex nyei aqv. Duqv lorz daaih mienh gorngv joux mienh waac hiuv duqv dauh naaic benx mienh naaiv gengh se a'hneiv gorngv mv fungc, duqv ndongc haaix nyaanh zinh nyaanh fih camv mv ndongc naaic a'hneiv, duqv hiuv ndongc haaix zinh, duqv hiuv ndongc haaix maaih jaax-zinh mv baac mv ndongc naaic a'hneiv. Hiuv duqv dauh mienh gorngv haiz joux mienh zuqv deix mienh lui-houx fai gorngv joux mienh waac fai nor zungv daaih haiz buatc fin-saeng gengh se a'hneiv dingc aqv. Dangh hnamv daaih fin-saeng gorngv deix oc, tov fin-saeng gorngv. Gorngv taux naaic gorngv duqv haiz mienh waac, duqv haiz mienh gorngv, o, haiz mienh gorngv, yietc dauh mienh, yietc dauh mienh gorngv yietc joux mienh waac naaic haiz a'hneiv haic. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo dorh kuv fienx mingh bun taux Iu-Mienh haiz gorngv, o, haaix dauh a'hneiv sienx kaux Tin-Hungh, yie mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh naaic yaac a'hneiv gorx mv fungc aqv hnangv naaic nor. Za'gengh a'hneiv haic hnangv, hnangv wuov yaac fu fin-saeng nyei cing-jaa oc, wuov mbaanc paeqv wuov, yie mbuo yaac aengx duqv yietc dauh ong daaih, duqv yietc dauh ong daaih sienx oc, zoih sengx ong. Yie mbuo yaac a'hneiv gorx weic zuqc nyungc yie mbuo gengh a'hneiv weic meih mbuo yaac duqv caux yie mbuo benx yietc biauv mienh, yaac duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, yaac maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Naaiv gengh benx yie mbuo a'hneiv jiex aqv hnangv naaic nor. Yaac hnangv jangx ga'kaeqv gorngv nor, a'hneiv, yie mbuo a'hneiv haic oc hnangv naaic nor. Se gorngv maaih mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh mv gaengh duqv sienx yaac daaih caux jienv yie mbuo sienx, yie mbuo gengh a'hneiv gorx mv fungc aqv orqc. Laah, mv daan mbuo fingx mienh hnamv mienh hnangv. Ndau wuov dongh jiex daaih norm, ndau wuov 12 hlaax naaiv lorqc, hlaax laanh jiem wuov, weic zuqc yie mbuo maaih yie mbuo nyei gong-mienh benx nor Janx-Yangv. Ninh nzuonx ninh mbuo Janx-Yangv, ninh nzuonx ninh mbuo nyei jiu-baang, dongh guon hnyangx naaiv, ndau wuov, naaiv ninh nzuonx mingh nor, ninh buatc ninh mbuo nyei maaih i dauh mienh lunx mienh, mv gaengh gox aqv, lunx nyei oc, mv baac ninh mbuo dorng jaa mingh lorqc, mv daaih 20 lengh 32 hnyangx aqv. Naaiv ninh mbuo mingh mienh laangz, zien-zien nor ninh mbuo mingh ninh mbuo Janx-Yangv laangz zunh kuv fienx nor, mv baac mingh ninh mbuo Janx-Yangv laangz mv zipv ninh mbuo nor, ninh mbuo za'naaic mingh mienh laangz. Naaiv za'naaic buangh dauh ong nor, za'naaic gorngv kuv fienx bun dauh ong muangx i buo nzunc. Naaiv dauh ong za'gengh sienx mi'aqv. Mv nzunc dauh ong sienx liuz nor, maiv mienh mingh gorngv kuv dorh ninh, hnangv gorngv doqc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou ninh nor, ninh mbuo deix i dauh gaax zuqc norm leiz-baaix go hoc, ninh mbuo zuqc mingh lungh ndorm nziouv nyei se daaih mingh zorqv qiex ndorqc dapv jienv dauh ong aengx nzuonx daaih taux biauv, nzuonx daaih taux jiu-baang nor zoux leiz-baaix liuz dangh nqa'haav aengx fungx jienv dauh ong nzuonx hnangv nor mingh. O, ninh mbuo za'gengh hnamv gorx, buatc ninh mbuo Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Ninh mbuo bun jienv dauh ong nyei mbuox daaih daaih loh, heuc ninh gorngv heuc yie, tov cunv dauh ong mbuo mienh ong bun mbuo mienh aqv oc. Yiem haaix norm laangz? Yiem Lamh Baangv aqv, yiem Lamh Baangv. Yiem Lamh Baangv, yiem Mungv Ngaauv deic mv baac yiem haaix norm laangz bei, yiem deix dorngx lorqc. O, yie buatc mbuo gengh hnamv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih norm hnamv aqv. Hnangv yie fu fin-saeng gorngv nor, mbuo hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv, mv gorngv haaix fingx mienh mv baac mbuo hnamv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se Yesu naaic, se Yesu. Da'yietv mbuo haiz, mbuo hiuv gorngv Iu-Mienh fingx mbuo yaac hnamv orqc, a'hneiv nyei mbuo oix mingh lorz. Yie mbuo yiem naaiv, yie daaih naaiv Mungv Naaiv deic fih hnangv nyei orqc, hnangv jangx gu'liemh fin-saeng nor gorngv zimh jienv lorz jienv mienh mingh orqc, hnangv yie naaiv yaac, yie naaiv daaih taux Mungv Naaiv deic orqc, ih zanc yie Mungv Naaiv deic, yie muangx jienv haaix ndau maaih mienh laangz yie oix lorz jienv norm laangz mingh liuz aqv, aengx muangx jienv gorngv haaix dauh Iu-Mienh oix sienx Yesu, yie yaac ndongc haaix go, yie ndongc haaix ndo, yie yaac oix tiux mingh taux wuov norm dorngx, tiux mingh taux wuov dauh mienh wuov weic dorh kuv fienx nyei jauv fai gorngv Yesu nyei jauv bun ninh mbuo duqv haiz. Liuz laengz jienv nyei orqc, haiz gorngv haaix norm laangz sienx Yesu nyei mienh, maaih sienx Yesu nyei mienh, mv gunv ndongc haaix go da'faanh a'hneiv zipv, yie mbuo yaac oix mingh lorz. Hnangv gorqv-kaeqv, hnangv wuov nzunc gorqv-kaeqv caux jienv yie orqc, mv mingh jiex mv baac naaic yie mv mingh jiex oc. Naaiv dorc muangx hnyouv nor lorqc, muangx haaix norm dorngx? Dongh mbuo mingh Hueix Gorqv, mv zeiz Hueix Gorqv fai? Hueix Gorqv, zeiz nyei oc, gorqv-kaeqv aac. Hueix Gorqv. Mv dauh dorc mv hiuv duqv loh, eix dorc duqv muangx, duqv muangx beiv ih muonz aqv, hnangv deix ninh muangx nyei lorqc, ih muonz ninh mv buangh mv baac njang hnoi ninh haih muangx. Ninh lorz ninh, yie mbuo hiuv duqv yiem doic yiem naaiv Meix Zou, Meix Zou dorc, Meix Zou dorc, yie mbuo ndongc haaix go daaih naaic jienv mingh lorz jienv mingh, ninh taux buangh ninh mbuo, ninh mbuo yaac a'hneiv mbuo, mbuo yaac a'hneiv ninh mbuo, gengh se a'hneiv gorx. Naamh Gorqv, Hueix Yien aengx caux jienv Hueix Gorqv, maaih i buo norm laangz ziex norm dorngx lorqc, duqv mingh lorz buangh mienh muoz gengh longx hnyouv a'hneiv haic. Ok, hnangv naaiv nor, mbuo ziangh hoc jiex deix dien mv baac mbuo hnangv nor mbuo aengx bun setv mueiz deix dien orqc, setv mueiz deix dien wuov, bun buo dauh fin-saeng mangc gaax setv mueiz yiem naaiv oix maaih deix hnyouv gorngv taux mbuo nyei ih muonz nyei hnamv orqc, hnamv da'yietv mbuo yiem hmuangv doic nyei jauv orqc, yiem hmuangv doic gu'nyuoz fai liuz nor maaih buo norm dorngx, buo dauh fin-saeng gorngv maah. Orqc, hnangv naaiv nor da'yietv se bun yiem fuqv fin-saeng gorngv taux hnangv naaiv nor setv mueiz gorngv diqv dien nangv nangv nyei oc. Mv zinh ndaangc i buonc, i buonc aengx jaa i buonc nyei. Liuz, ok, da'yietv se mbuo hmuangv doic mbuo zuqc hnamv doic orqc, hmuangv doic gu'nyuoz hnamv doic สายเลือด orqc, hnangv naaiv nor. Liuz, da'nyeic, bun wuov gu'lienh fin-saeng. Yie hnamv gorngv ei oc bun fin-saeng, norm hoc dauh haaix dauh gorngv oix, bun buo norm hoc dauh haaix dauh oix haaix norm hoc dauh jiex gunv gorngv ndaangc aqv. Buo norm hoc dauh. Ok, mbuo nyei gorngv so-ge naaiv oc, mbuo zuqc hnamv, da'yietv mbuo zuqc hmuangv doic, mbuo zuqc hnamv doic, hnamv jaaix สายเลือด. Da'nyeic mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hnamv doic oc, hnamv doic. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnamv doic. Liuz da'faam mbuo Iu-Mienh mbuo zuqc hnamv Iu-Mienh fingx. Hnangv naaiv nor buo kang, haaix dauh mbienc haaix kang gorngv ndaangc duqv ndaangc. Yie se gorngv daaih gorngv Yesu mienh lorqc. Ok. Hnangv naaiv nor bun wuov, bun, mv zuqc nor bun qoi janx-zoih fin-saeng ginv ndaangc, bun yie mbuo fin-saeng ginv jaax. Janx-zoih fin-saeng, nongc haaix norm, nongc haaix norm dauh. Naaiv gorngv Yesu mienh hnamv doic liuz, janx-zoih fin-saeng oix nongc haaix norm hoc dauh. Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh. Haaix? Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh. Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh. Hnangv nor yie mbuo fin-saeng duqv hmuangv doic oc, da'mbaix jienv naaiv nor. Ok, hnangv nor bun yie mbuo fin-saeng jiez gorn ndaangc oc. Gorngv taux so-ge hnamv se benx wuov family love, benx wuov mbuo biauv zong doic nyei, wuov hmuangv doic, hnamv doic nyei jauv. Liuz yie naaiv mbuo buatc taux gorngv wuov maaih leiz taux gorngv wuov die maa hnamv fu'jueiv, beu goux fu'jueiv, liuz muoz-doic hnamv muoz-doic, liuz wuov beu goux muoz-doic, mv bun ganh dauh haaix nyungc da'hoic mbuo, liuz wuov tengx jienv, zaangv tengx jienv liuz wuov liuc leiz ceix mbuo nyei liuz wuov jaa-dingh jaa-dorngx, liuz bun mbuo liuz wuov meih dengv yie dengv meih hnangv jangx mbuo zanc-zoih fin-saeng gorngv nor, mbuo nyei ziangv gauh liuz wuov nziaamv saqv nyei muoz-doic naaiv liuz wuov setv mueiz mbuo daaih liuz wuov ganh dauh mv daaih lorz mbuo, mbuo ganh liuz wuov qiemx mbuo ganh liuz wuov za'gengh taux hniev nyei ziangh hoc mbuo ganh liuz wuov lorz mbuo ganh se liuz wuov benx liuz wuov mbuo biauv zong doic nyei muoz-doic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv gorngv liuz wuov Tin-Hungh gapv mbuo daaih benx liuz wuov biauv zong doic naaic, liuz wuov maaih deix yaac mbuo jiu-baang doic yaac tengx mbuo gauh camv mbuo nyei muoz-doic yaac maaih nyei, weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv daaih oc, hiuv duqv liuz wuov agape hnamv daaih se daaih longc. Mv daan gorngv hnamv ganh nyei cien-ceqv hnangv, aengx hnamv cuotv mingh taux liuz wuov juangc liuz wuov lomh nzoih sienx Tin-Hungh nyei juangc norm sin nyei mienh. Hnangv nor liuz wuov laengz zingh camv mienh muoz liuz wuov gengh zuqc laanh hnamv laanh oc, laanh hnamv nyei jauv, mv maaih nzorng nyei jauv, mv maaih hnyouv da'caeqv mbuo nyei jauv hnangv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv nyungc zeiv gengh longx haic. Hnangv nor, wuov meih gorngv yie gorngv waac camv mv baac daaih zuqc aengx gorngv deix dien lorqc. Weic zuqc maaih eix leiz se hnangv ih ganh oc, yie benx dorn-laai oc, yie maaih biei dauh gorx oc, yie mbuo hmuangv doic maaih juqv dauh mv baac yie benx dorn-laai maaih biei dauh gorx. Liuz maaih hnyungv da'faanh yie yietv nzuonx taux laangz, yie yaac zoux gong nor yie mv nangh haih zoux oc. Mv baac yie yietv nzuonx taux laangz fai yie maaih hnyungv qiemx zuqc naaic, yie zuqc mingh heuc mv deix biei dauh gorx. Liuz aqv, mv deix biei dauh gorx oc, zanc yie mingh heuc taux ninh mbuo oc, ninh mbuo mingh tengx yie oc. Ziex nzunc daaih kungx baeqc baeqc tengx hnangv lorqc. Mv gunv yie oix zuqc gomv liuz aqv, o, heuc gorx, yie zuqc gomv liuz loh, tov mbuo mingh tengx yie gomv hnoi oc. Ninh mbuo daaih biei dauh oc, caux jienv die oc, daaih ndutc ndutc mingh tengx jienv gomv, gomv taux hmuangv, gomv jangv nzengc oc. Yie daaih mv mingh jaauv ninh mbuo oc. Mv zeiz gorngv puix gong jaauv gong oc. Liuz dangh yie zoux biauv fai zoux liuh fai oc, heuc gorx yie zuqc aengx zoux norm liuh tov ninh mbuo daaih tengx hnoi oc. Ninh mbuo yietc daaih tengx yie, tengx liuz yie daaih, tengx baac yie, yie daaih aengx daaih mungv naanv daaih, yie mv mingh jaauv ninh mbuo. Ninh gorngv, o, zuqc puix gong jaauv gong. Naaiv se benx muoz-doic aqv oc. Gengh buatc taux gorngv maaih muoz-doic ninh gengh longx haic, yaac hnamv doic oc. Laengz zingh yie gengh maaih naaiv deix biei dauh gorx caux yietc dauh dorc oc, gengh buatc ninh mbuo gengh maaih hnyouv laanh hnamv laanh yaac hnamv haic yie oc. Naaiv gengh benx kuv nyungc zeiv oc. Naaiv nor gorngv mingh taux gorngv maaih nyungc daaih maiv maanc jaax setv mueiz oc. Nor gu'lienh fin-saeng, yie ong muangx gu'lienh fin-saeng gorngv, bun gu'lienh fin-saeng gorngv. Ok, nor gu'lienh fin-saeng, Yesu mienh hnamv Yesu mienh, mbuo zuqc hnamv mienh, Yesu mienh. Da'nyeic laaic cingx jangx yie haiz fin-saeng mbuo gorngv taux da'faanh mv buatc jiex nyei mienh mv baac gorngv, o, ninh ninh benx Yesu mienh, mbuo haiz liemh zeih mbuo nyei hnyouv ganh nyungc nzengc, haiz gengh nitv fatv doic nyei. Naaiv dongh yietc norm dorngx dongh mbuo Giduc mienh maaih nyei. Wuov, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, mbuo benx ganh fingx gorngv ganh nyungc waac, mv baac da'faanh gorngv Yesu nyei mienh nor, mbuo haiz fih hnangv nyei, mbuo haiz zuoqc nyei, mbuo haiz mbuo hnamv nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac haiz daaih dongh wuov bung mbuo hnamv, maaih lamh hnamv dorngx daaih dongh wuov bung jauv. Naaiv za'gengh nduov longx haic bun mbuo Giduc mienh. Mbuo yaac horpc zuqc aengx zoux jiex ndaangc naaic mingh, mv zeiz kungx buatc mbuo gorngv waac hnamv nyei gaux aqv, mv baac dongh wuov mbuo daux gaux weic laanh, mbuo laanh dengv laanh weic zoux gong weic fu-sux nyei jauv fai ni, dongh mbuo haih zoux deix mbuo dengv jienv zoux jienv mingh. Yie jangx taux naaiv Matv^taai 10 zaang 41 yiemc naaiv ninh gorngv daaih longx gau, nyungc zeiv se hnangv yie, yaac fu fin-saeng yie gorngv naaiv, tov zuiz oc. Nduov yie hnamv daaih meih mbuo yaac buatc fih hnangv nyei lorqc. Meih mbuo yaac, yaac fu fin-saeng nor, mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo funx ninh benx yietc dauh dongh wuov mbuo taaih nyei mienh, taaih nyei fin-saeng, se camv dauh fin-saeng mbuo yietc zungv yaac taaih nyei lorqc. Mv baac ninh benx yietc dauh dongh wuov maaih zingh nyeic nyei, maaih qaqv nyei zunh doz daaih mbuo yietc zungv haiz longx haic tengx duqv mbuo nyei dongh nyungc mienh, dongh nyungc fin-saeng. Se gorngv mbuo haiz mbuo buatc ninh zunh doz zoux Tin-Hungh nyei gong ndongc naaic longx, se gorngv mbuo oix duqv deix nqa'haav ninh duqv nyei zingh nyeic nor, Ging-Sou gorngv mbuo zipv ninh, mbuo zipv ninh dongh nqa'haav ninh duqv nyei zingh nyeic nor, mbuo yaac maaih buonc duqv. Naaiv yie doqc cuotv siepv nyei bun ninh gorngv, haaix dauh zipv douc waac mienh weic zuqc ninh zoux douc waac mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv douc waac mienh zipv nyei zingh nyeic. Haaix dauh zipv kuv mienh weic zuqc ninh zoux kuv mienh, wuov dauh ziouc duqv zipv zingh nyeic hnangv kuv mienh zipv nor. Naaiv se Ging-Sou laengz bun mbuo nyei waac, Ziouv Yesu laengz bun mbuo nyei waac aeqv, mbuo Giduc mienh mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo zungv hnangv naaic zoux nyei. Mv gunv mbuo buatc jiex fai mv buatc jiex, mbuo buatc mienh zoux kuv fienx nyei gong, mbuo haih oix maaih buonc, mbuo dengv zeix zingh nyeic ninh mbuo fai, daux gaux weic ninh mbuo fai, nqa'haav ninh mbuo duqv nyei zingh nyeic zungv maaih buonc, maaih deix benx mbuo nyei wuov nyungc. Hnangv naaiv se mv zeiz kungx gorngv fin-saeng hnangv, dauh dauh aqv. Da'faanh mbuo Giduc mienh, mbuo laanh dengv laanh, naaiv benx dongh wuov Giduc mienh laanh hnamv laanh nyei jauv oc. Laengz zingh camv oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh gu'lienh fin-saeng aengx duqv dengv taux naaiv nor, gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh hnamv doic, hnamv doic oc gengh. Naaiv yaac benx norm nyungc zeiv dongh longx haic yie hnangv, maaih gorngv gorngv aqv, ziangh hoc mingh hnangv daaih taux mungv naaiv oc, yie duqv lingh wuonh nyei die, lingh wuonh nyei maa, lingh wuonh nyei gorx oc, jiu-baang doic hmuangv doic, maaih die, maaih maa, maaih gorx, maaih dorc, maaih muoc, maaih nziex, maaih camv nyei yiem naaiv mungv naaiv deic jiu-baang doic oc, gengh zuoqc gorx, ninh mbuo yietc hnamv mbuo, mbuo yietc hnamv gorx ninh mbuo oc. Naaiv se gengh benx yietc norm fangx zeiv longx haic. Sienx Yesu mienh oix zuqc hnamv doic oc, hnamv doic. Zeiz lorqc, hnamv ninh mbuo, meih yaac gengh hnamv gorx ninh mbuo. Meih dorh hiuv ga'naaiv bun ninh mbuo baengh hiuv oc, gengh se hnamv gorx ninh mbuo mv fuox. Da'laatc hnamv ninh mbuo haic, mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx nor maah, zunh kuv fienx bun ninh mbuo, zunh doz bun ninh mbuo, zunh naaic dorh jienv gaeng bun ninh mbuo ni mv baac. Naaiv mv zeiz oix dorh mingh bun oc. Mv maaih hnyouv oix bun zuqc lorqc, gengh se hiuv duqv nor, yie hnamv daaih meih hiuv nor meih zungv mv mingh aqv lorqc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Meih mv nungx nouz yie oc laah, mv nungx nouz yie. Hiuv duqv oc, gorngv njiec. Ok, hnangv naaic nor, setv mueiz mbuo Iu-Mienh oix zuqc hnamv doic oc. Orqc, hnangv naaic nor. Ok, wuov Iu-Mienh oix zuqc hnamv Iu-Mienh. Da'faanh Iu-Mienh nyei wuov longx wuov deix jauv jangx gorngv mi'aqv, da'faanh longx nyei nor, hoz doic oix zuqc nzipc jienv mingh oc, mv dungx wuov guangc mbuo Iu-Mienh. Yie haiz yie mbuo hoqc Ging-Sou wuov, yie mbuo nyei Janx-Taiv fin-saeng lorqc, ninh gorngv taux mbuo nyei, mbuo mienh nyei culture haaix nyungc naaic mbuo mangc, mbuo mangc wuov zinh ndaangc wuov douc naaic, wuov maaih norm caamx nor, Janx-Taiv zuqc hoz zaux kuv hlo gau wuov, mouz laanh mienh naaic mbuo zuotc ganh norm guoqv daaih. Ninh zien Janx-Taiv mv maaih mv baac ninh gorngv taux bun mbuo mangc naaic norm fangx, mbuo Iu-Mienh nor guangc mbuo Iu-Mienh nyei jauv nor, ndiangx hnoi mv maaih aqv. Se gorngv mbuo Iu-Mienh liouh jienv mbuo Iu-Mienh nyei jauv nor, maaih hnoi aengx jorm daaih nyei aqv. Maaih hnoi aengx longc daaih, haaix dauh yaac oix zuqc longc qiemx zuqc nyei nor. Mbuo Iu-Mienh mv dungx guangc mbuo Iu-Mienh nyei jauv. Naaiv ninh gorngv, yaac gorngv taux gorngv mbuo ih zanc naaiv haaix nyungc mbuo nzaangc, mbuo mbienc naaiv computer nyei jauv haaix nyungc longx jiex naaiv mv baac gauh longx jiex beiv hnangv mbuo nyei Ging-Sou, mbuo Mienh nyei waac sou naaic. Gorngv haaix dauh haih fiev duqv nor liouh jienv douc mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh haih hiuv duqv camv jienv mingh. Mbuo nyei movie nziex maaih hnoi nziex haih waaic, mv baac mbuo nyei sou naaic mv waaic nyei. Se gorngv taux Iu-Mienh hnamv Iu-Mienh nyei jauv, mbuo nyei Iu-Mienh waac Mienh sou naaic liouh longx, mienh nyei lui-houx naaic maaih liouh longx. Mbuo ih zanc longc nuv baan mienh nor, mbuo nqemh hniev mv oix zuqv mv oix zorng mv baac maaih hnoi aengx jorm daaih, weic zuqc maaih deix mienh liouh jienv ninh mbuo nyei zong-zei lui-houx, ninh mbuo nyei nzaangc, ninh mbuo nyei waac la'haaix nyei. Yie gorngv naaiv se tengx taux mbuo Iu-Mienh maaih deix se wuov, hnangv jangx mbuo gorngv wuov nyaiv mv heuc ninh mbuo nyei mbuox, yiem ndiev mungv koi poux yaac nyaiv mv heuc. Maaih yiem อำเภอ เชียงของ maaih dauh lov nor lorqc. Yie gorngv taux maaih dauh lov hnangv, fatv haic aqv. Gorngv taux yiem อำเภอ เชียงของ maaih dauh lov, ninh zungv daaih benx gorx, ninh benx wholesale aqv, ninh nyei ตลาด naaic wholesale mv zeiz gorngv zoux nziaauc nyei. Daaih mienh janx lui lui duiv duiv daaih maaiz ninh nyei, daaih mv zeiz maaiz aax baav domh maaiz nyei niouv cuaqv daaih oc. Liuz mv baac ninh, yie buatc ninh mv longc mbuo Mienh nyei, Iu-Mienh nyei mbuox, ninh biaux cuotv Iu-Mienh. Yie haiz mv kuh yiem, da'lov naaic ninh hnamv beiv, mv baac yie hnamv nqa'haav yie haiz mienh gorngv ninh Janx-Taiv mienh ninh mbuo koi poux mv baac ninh mv oix longc Iu-Mienh mbuox, longc naaiv Janx mv a'hneiv, Janx mv daaih nyei aqv. Liuz naaiv yie mv haih gorngv hiuv lorqc mbuox mbuo, nqa'haav joux mbuox mbuo lomh nzoih, lomh nzoih bieqc Yesu naaiv, Yesu mienh hnamv mbuo, ninh mbuo se hoqc daaih njaaux mbuo nor. Yie aengx gorngv liuz naaiv se benx nqa'haav laai aqv. Mv kang mv joux naaiv gorngv heuc mbuo, gorngv maaih mienh yiem naaiv ih ndorm naaiv mbuo duqv haiz nor yaac longx. Mv haiz mbuo nyei muoz-doic mv gaengh sienx wuov yaac mbuox ninh mbuo mv joux waac longc duqv nyei. Liuz ninh gorngv liuz naaiv benx nqa'haav liuz mbuo, yie gorngv taux se mbuo Yesu mienh zungv haiz jiex lorqc waac gouv. Gorngv maaih dauh sieqv nor, ninh faix nyei, ninh cuotv seix daaih, ninh haiz mienh gorngv nyanc dungz orv naaic junc, dungz orv naaic mv kuv, zoux mbuo junc lorz ninh yietc seix mienh hlo, duqv 18 hnyangx 20 hnyangx mv bei ninh, haiz mienh nor gorngv maac ninh longc gamh nziex mv nyanc duqv mbu'ndongx hnyangx. Maaih hnoi nor ninh mienh daix dungz nor ninh zorqv aax dungz orv ziqv daaih nyanc liuz, ndongc naaiv kuv, ndongc naaiv maaih mueiz, fungc yietc seix mienh nor mv hiuv duqv nyanc naaiv. Ninh ganh nyiemv jiez sin daaih. Naaiv se ziangh beiv mbuo lomh nzoih mv gaengh bieqc bouc sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo sienx Yesu naaiv gengh maaih mueiz haic. Sienx Yesu naaiv mbuo mv dungx nqemh. Ninh mbuo zunh kuv fienx mienh naaic, ninh mbuo za'gengh buatc zien hnangv haaix nor, ninh mbuo za'gengh kuv haic, gengh maaih mueiz haic. Mbuox mbuo gorngv sienx Yesu naaiv mv zeiz zoux a'nziaauc. Sienx Yesu naaiv za'gengh maaih mueiz, za'gengh zimh gorn zimh baengx. Yie maaih dauh weiv nor, ninh bieqc Yesu mi'aqv. Ninh yaac gorngv taux ninh bieqc Yesu, ninh se wuov nzangc nziepv deix nyei mienh. Ninh haaix nyungc ninh yaac wuov ศาสนา nor, Janx-Taiv heuc, Janx-Laauv heuc ศาสนา nor. Ninh gorngv ninh zaah nzengc mi'aqv. Haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv naaic ninh zaah nzengc mi'aqv. Ninh mingh douc naaiv nyei Catholic, ninh mangc liuz mv deix buoqc zaangc naaiv ninh zaah nzengc, maiv nyungc longc. Ih zanc mbuo sienx dauh Yesu zien, ninh za'naaic guangc nzengc wuov deix. Ninh hnangv jiex gorngv nor, ninh wuov hiuv deix lungh ndiev nyei jauv nyei mienh nyei. Ninh zungv zaah nzengc, ninh zaah toux, ninh mangc buatc wuov deix maiv lamh longc. Ninh sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Ih zanc ninh gox lorqc, yiem Denmark deic-bung, mbuo Iu-Mienh. Ninh gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc-zanc fin-saeng yaac fih hnangv yaac gorngv oc, mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh dorh Amanda oc, fiev daaih gorngv, o, Tin-Hungh zeix mbuo benx Iu-Mienh naaic lengc jeiv haic nyei mienh oc, lengc jeiv nyei mbong zaangc nyei Iu-Mienh oc. Mbuo a'hneiv haic, yie haic a'hneiv haic dongh yie duqv benx Iu-Mienh oc, yie mv nyaiv oc. Norm joux waac nyungc, Danny nor fai hnangv nor gorngv, hnangv gorngv a'hneiv zipv nyei, mv gorngv yie mv zipv nyungc. A'hneiv nyei zipv oc, fai gorngv a'hneiv zipv gorngv yie benx mienh naaic zipv mbuo nyei culture oc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh, Tin-Hungh zeix mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh, zinh bun mbuo benx Iu-Mienh, mv dungx nyaiv. gorngv mienh waac oc, mv dungx nyaiv zorng-zuqv mienh. Ih jaax hnoi ga'kaeqv mbuo nyei zorng-zuqv naaic ih jaax mienh nyei design daaih mbuo mienh nyei zorng-zuqv naaic mv zeiz zuqv jienv hnoi-hnoi zuqv njiec ตลาด yietc nzueic gau oc. Design ih jaax hnoi nyei ทันสมัย nyei jauv naaiv. Haaix dauh zuqv mienh lui nor gengh mbuox gorngv maaih benx maaih nyaanh nyei mienh naaiv. Maiv nyaanh mienh nor mbuo gorngv la'zaaih zuqv mienh lui duqv nyei nor, jaaix gorngv daaih. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ok. Mv baac yie buatc wuov, mbuo ih jaax lungh ndiev naaic, mbuo mienh nyei gauh hoqc duqv gauh guai zoux lui-houx naaic, zorng-zuqv daaih yaac mv hnangv zinh ndaangc nor wuov, aa maa aa gox mbuo zinh ndaangc wuov zuqc jienv pokc-pokc nyei hlo daaih orqc, kouv, buatc kouv gau. Ih zanc mbuo zoux daaih faix nyei, bieqc nyei, zuqv hec nyei, mv jorm, buatc mbuo zuqv duqv nyei. Lingc jeiv nyei, meih gorngv wuov dauh Lai Muoc wuov, Lai Muoc wuov, Amanda wuov, haih houx dauh naaiv za'gengh benx yietv dauh, buatc ninh zorng-zuqv jienv lui-houx mingh yangh jauv ndiev koiv-hlen la'haaix. Gengh se janx yie hnangv daaih jeng nyei yinh zingh hlo nzengc lorqc, hnangv nor naaic, ninh haaix ndau daaih mienh orqc naaic, zingh hlo. Nor se hnangv nor ga'kaeqv hnangv jangx setv mueiz mbuo bun ga'kaeqv gorngv deix dien maaih gorngv taux mbuo lingc jeiv nyei hnangv jangx gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo hnamv Iu-Mienh hnangv nor mbuo jangx gorngv maaih norm mienh wuic yiem naaiv mbuo yaac zuqc mingh duqv nyei, caux jienv mingh njaaux duqv nyei, caux mingh dengv duqv nyei orqc, nor. Norm mbuo mienh waac hnangv nor heuc mv hiuv orqc. Janx nyei waac nor มหกรรม Iu-Mienh loh naaiv orqc. Hnangv gorngv zien-zien norm mbaeqc fai norm wuic naaiv mbenc daaih naaiv benx mbuo gorngv yietc norm lungh ndiev mbuo mienh orqc, ziex norm guoqv lorqc, yiem Zong Guoqv, yaac zeiz Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, yiem nduov waac Meiv Guoqv, Faa^lang^setv, Canada Guoqv la'haaix zungv jiex daaih wuov naaiv ninh mbuo daaih nyei orqc, daaih yietc zungv juangc jienv koi norm wuic se weic zuqc bun mbuo fingx mienh duqv buangh doic koi yiem naaiv Taiv deic orqc. Ninh norm gorngv sienx nyei fai maiv sienx nyei fai yietc zungv nyanc deix mingh duqv nyei. Naaiv norm, mv norm wuic naaiv yie mbuo oix gorngv njaaux taux deix gorngv hnangv haaix nor อนุรักษ์ mbuo mienh nyei waac, hnangv haaix nor goux gunv siou liouh mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei nzaangc. La'haaix mbuo hnangv nor longc, hnangv haaix nor oix zuqc tengx jienv bun lunx wuov baan haih duqv longc fai zipv douc jienv mingh, mv guangc ndutv, mv guangc nqoi nyungc. Mv guangc hnangv nor, yie ganh zungv gorngv mienh waac zungv nangc nzoih gorngv mienh waac. Mbuo mv guangc mbuo mienh waac, oix zuqc siou longx, siou lauh, siou liouh fai orqc, siou jienv nyungc. Naaiv norm wuic naaiv za'gengh dengv taux norm dorngx, yaac lingc jeiv nyei gengh laengz zingh Tin-Hungh nduov waac, nduov mbuo hungh jaa, hungh jaa, Janx-Taiv hungh jaa nduov za'gengh maaih buonc tengx camv hoc, maaih buonc za'gengh tengx. Naaiv mbuo yiem hungh jaa dorngx, hungh jaa za'gengh tengx. Hungh jaa nduov mbuo za'gengh caangh laangh, nduov mbuo yaac za'gengh ndortv zinh nyaanh daaih tengx mbuo camv nyei orqc. Se gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh mingh duqv nor gunv mingh oc, mingh duqv nor gunv mingh. Hnangv gorngv mv daan nziex gorngv gamh nziex baengc fai haaix norm mv baac mbuo daaih oix zuqc mbungh jienv. Mv norm yie mbuo mingh mv norm mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo naaiv naaic mv lauh aqv, mv baac mv norm baengc corc camv nyei. Nor hnangv daaih daaih camv zoqc mv hiuv, mbuo jiex dauh mv hiuv, mv baac yie mbuo mbenc nor yie mbuo daaih oix zuqc mbungh longx gorx. Orqc, hnangv gorngv oix ziepc hnoi oix zuqc zaah bun dauh baav janx tengx zaah jienv baengc yiem fai haaix dauh haiz mv nangc longx fai haaix nor zipv duqv baengc fai nor gaanv simv nqoi fai haaix nor, daaih nzaaux buoz-zaux fai buang jienv nza'baengx fai haaix nor daaih maaih nyei. Haaix nor maaih nyei daaih mangc jienv lorqc, bun nduov waac ndor ndie-sai biauv nyei janx, gorngv นางพยาบาล โรงพยาบาล หมอ la'haaix nyungc ga'naaiv daaih tengx jienv zaah mangc. Mienh muoz haaix dauh daamv hlo nor gunv benx mingh duqv nyei oc. Daamv hlo taux baengc nyei jauv nor gunv benx mingh duqv. Yie mv baac mingh lorqc, yie zuqc mingh ndaangc deix mv bei. Se gorngv haiz se gorngv dauh dauh daaih nor se haih duqv buangh doic yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor yie ga'kaeqv yaac zuqc mingh mbenc gong nyei mienh, dengv gong nyei mienh, yie yaac mingh tengx jienv orqc, benx gorngv waac nyei mienh yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo Iu-Mienh, mbuo hnamv Iu-Mienh liuz aqv, mbuo haih dengv jienv weic dongh haih dengv nyei jauv orqc, haih dengv nyei dorngx, mv baac dongh benx mv horpc nyei jauv fai benx zuiz fai benx mv benx nyei jauv, mv horpc nyei jauv fai orqc, hnangv nor deix nor mbuo mv haih dengv orqc, mbuo mv haih mingh juangc jienv. Mv baac lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh mv gunv dengv weic waac nyei jauv, weic siou liouh zorng-zuqv nyei jauv fai siou liouh longx nyei bung mbuo, mbuo dengv laanh dengv laanh orqc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih benx Iu-Mienh fingx orqc. Hnangv naaiv nor. Laanh tov tipv mv dien nqa'haav, yie se hnamv jienv nyei weic zuqc nduov waac maaih mienh camv haic mv haih duqv mingh wuov norm wuic. Nziex gorngv haih zorqv cuotv yiem naaiv dienx taaih fai, yiem naaiv dienx taaih bun mienh hnangv gorngv haih duqv buatc deix baav gorngv mienh mingh norm wuic mienh se hnangv nor. Naaiv mbuo yaac buatc deix mv bung Janx-Taiv mienh zorng-zuqv lorz haaix. Ninh mbuo maaih lungh muonz zanc, ninh mbuo maaih zoux nziaauc nyei jauv, yaac maaih loz-hnoi zanc yaac maaih gorngv taux ndau wuov, ninh mbuo za'gengh cingv hungh jaa daaih njaaux taux ndau hnangv nor siou liouh mbuo mienh nyei waac, mbuo mienh nyei nzaangc nor, ninh mbuo za'gengh njaaux. Weic zuqc mbuo mienh naaic hnangv gorngv mbuo mienh nyei, mbuo mienh hnamv maaih hnyouv oix siou mbuo mienh waac, mv oix bun ndutv, mv oix bun ndortv fai nor, mv baac mbuo mv maaih za'eix. Mbuo mv maaih mbuo nyei za'eix, ninh mbuo maaih za'eix mienh weic zuqc ninh mbuo kauv daaih, ninh mbuo maaih za'eix nor ninh mbuo njaaux mbuo gorngv, ninh mbuo haaix daaih mbuox mbuo gorngv mbuo hnangv nor haih siou mbuo mienh waac, hnangv nor haih siou liouh maaih yietv maaih nyeic nyei nyungc. Ninh mbuo njaaux mbuo naaiv hungh jaa, bungx lorqc ninh mbuo hungh jaa, wuov yiem ndau wuov norm zingh maengx nyei domh horqc dorngh, ninh mbuo a'hneiv nyei daaih tengx mbuo, njaaux mbuo hnangv nor siou mbuo mienh waac nyungc jauv. Laengz zingh, laengz zingh deix ziex dauh fin-saeng lorqc, ninh mbuo benx doctor nzengc lorqc deix aqv. Nor ga'kaaih nor setv mueiz orqc, ih muonz mbuo nyei gong orqc, ih muonz daauh muonz naaiv norm hlaax orqc, gorngv taux hnamv orqc, hnamv nyei biei nzunc oc. Mbuo juangc jienv gorngv taux biei nyungc nyei hnamv, mv baac ih muonz mbuo mingh taux sou gei gorngv taux hmuangv, hnamv hmuangv doic liuz mbuo nyei ih muonz nyei gong seix nzengc naaiv setv mueiz. Liuz ga'kaaih tov ga'kaaih hiuv duqv naaiv deix i buo dauh nor, tov ga'kaaih div i buo daux gaux weic orqc, setv mueiz nyei ih muonz nyei oc. Laengz zingh wuov, liuz orqc, liuz ninh fiev daaih orqc, wuov kuh liuz ninh gorngv, laaiv aqv, janv jien aqv, laaiv aqv, meih oix zuqc hitv kuonx camv deix oc nor orqc. Hitv gau kouv nzengc, mingh haaix ndau yaac mv duqv mingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz ninh tov gorngv daux gaux weic da'yietv dauh orqc, Liuz Lakv orqc, dorh Liuz Lakv dongh gorngv taux mingh sorngc gorngv ga'sie oc, ga'kaaih. Liuz aeqv, bungx muiz-ziouh nor orqc. Aengx da'nyeic dauh se bungx muiz-liouh, bungx muiz-liouh orqc, yiem Janx-Guoqv ninh gorngv ninh dorn maiv oix sienx Tin-Hungh. Liuz aeqv, aengx lengc jeiv nyei aengx update deix dien a'jang gorngv taux dongh wuov buo dauh orqc, dongh wuov Liuz nyei maa, kuh Liuz nyei maa wuov, dongh ninh duqv jiu tong daaih nor se aengx update liuz tov ga'kaaih jangx taux se da'yietv, muiz-fei dorc se orqc, feix dorngh dorc fai Liuz nyei maa orqc, dongh wuov maaih sin jorm nor orqc, maaih มีไข้ sin jorm. Liuz aeqv, wuov sieqv wuov dauh, wuov Liuz nyei dorc orqc, heuc wuov Kaeqv wuov dauh nqorngv mun orqc, hnangv naaiv nor. Liuz aeqv, aengx maaih dauh heuc Muangx Seng orqc, buo dauh dongh ninh wuov buangh zipv zuqc wuov. Muangx Seng wuov dauh aeqv, ninh hnamv camv da'bueix maiv njormh nor, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc. Gorqv-Kaeqv ครับ Gorqv-Kaeqv ลืมเปิดไมค์อีกครับ Tov meih Ziouv Yesu nyei singx nziaamv tengx zorc dauh muic-fei, la'waav nyei sin buangh zuqc norm COVID baengc naaiv bun ninh haih borngz duqv hingh, bun norm COVID nyei gaeng za'gengh haih daic nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh maaih qaqv haih henv jiex deix baengc, yaac maaih ziex dauh, Ziouv Tin-Hungh aac, dongh butv norm baengc nyei, maaih ziex dauh mienh yie mbuo duqv haih hiuv taux ih zanc naaiv. Yaac tov bun Ziouv bun qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo sin za'gengh henv haih borngz duqv hingh. Gorngv ninh mbuo nyanc ndie fai, yaac meih Ziouv zorc yiem ndie daaih fai, yiem meih ganh haaix maaz fai, yie mbuo Ziouv gorngv meih Ziouv zungv maaih za'eix camv, maaih za'eix ndaauv haih tengx deix mienh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx daux gaux weic dauh Muangx Seng ninh gorngv ninh buangh zuqc naaiv nyungc baengc ninh haiz maaih hnyouv hnamv nzauh camv haic, mv haih bueix mv njormh. Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh za'gengh bungx hnyouv, maaih hnyouv za'gengh bungx hnyouv bun meih Ziouv Tin-Hungh, bun ninh za'gengh haih bueix duqv m'njormh yiem meih Ziouv nyei nza'hmien maengx za'gengh maaih baengh orn nyei m'njormh, bun ninh za'gengh sin haih henv jienv daaih. Naaiv nyungc Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih Ziouv tengx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, aengx nzuonx dauh Dangc Nyaanh yaac ninh gorngv ninh maaih baengc lauh haic aqv. Ninh butv daaih lauh haic aqv, mv longx. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh gorngv maaih meih nduqc dauh Ziouv hnangv, dongh ninh kaux, dongh ninh ziouc zuqc nyei. Tov meih Ziouv ganh dorh jienv ninh caux ninh nyei hmuangv doic yietc zungv, caux ninh nyei baengc yietc zungv, bun meih Ziouv tengx dorh jienv, tengx zorc jienv ninh mingh, bun ninh haih ndutv taux naaiv deix baengc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh, Ziouv aac, maaih ziex dauh fiev daaih yie mbuo mv duqv buatc nyei fai, yie mbuo jangx mv taux nyei fai, dongh ninh mbuo fiev buatc, fiev daaih nyei, ninh mbuo qiemx zuqc nyei yiem ninh mbuo biauv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo tov daux gaux weic ninh mbuo, dongh meih Ziouv ganh hiuv nyei. Tov meih Ziouv sung meih nyei buoz huo taux ninh mbuo, zorc ninh mbuo, bun meih nyei domh qaqv njiec taux ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo za'gengh haih henv taux baengc nyei jauv fai youh nzauh nyei jauv fai haaix nyungc nyei jauv yaac zeiz dongh ninh mbuo maiv eix nyei. Tov meih Ziouv tengx zorc ninh mbuo, tengx korv-lienh ninh mbuo oc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac ih muonz yie mbuo aengx oix bun nzaanx. Ziouv Tin-Hungh aac, bueix m'njormh. Tov meih Ziouv caux yie mbuo mienh muoz yietc zungv, bun yie mbuo baengh orn nyei bueix m'njormh, yaac caux fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv baengh orn nyei bueix m'njormh. Ziouv Tin-Hungh aac, taux haav bung ziex dauh fin-saeng, i buo dauh fin-saeng aengx zuqc jiez sin daaih ih zanc aengx jiez gorn fu-sux meih Ziouv, zoux ninh mbuo nyei gong, yaac tov meih Ziouv dorh jienv ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yaac yie mbuo aengx tov juix dingh nyei nzunc, yie mbuo aengx gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, haaix nyungc hnamv fai, tov meih Ziouv tengx dorh yie mbuo oc. Yie mbuo aengx maaih buo nzunc gorngv taux hnamv nyei jauv. Tov meih Ziouv bun mv deix gong yietc zungv bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac haih ceix yie mbuo nyei yietc zuangx Iu-Mienh nyei hnyouv sienx fim camv jienv faaux yiem meih Ziouv. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv oc, dongh caux jienv yie mbuo yiem naaiv, yiem taux ih zanc maaih baeqv laanh mienh zoqc deix lorqc, hnangv dongh hmuangx lauh, ih muonz za'gengh hmuangx lauh deix. Gorngv taux hnamv nor haiz mv haih dingh mv njiec laah. Mv gorngv buov baengc maaih COVID kouv nyei mv baac daaih div duqv nyei aqv. Hnangv nor se laengz zingh ndau wuov yaac fuqv fin-saeng oc, laengz zingh ndau wuov gu'lienh fin-saeng, zanc-zanc fin-saeng, guangc jienv njang sin Ziouv nyei daaih, dieh nzunc mbuo aengx buangh zuqc. Dieh nzunc mbuo gorngv haaix norm hoc dauh nor, mv gaengh gorngv haic. Dieh nzunc mbuo gorngv taux eros love, benx wuov romantic nyei love. Gorngv taux romantic nyei love. Romantic, passionate nyei hnamv, benx i hmuangv nyei, i hmuangv, meih hnamv yie, hnamv meih, yiem wuov mbuo nongc mbuo m'jangc m'sieqv nyei jauv nyei hnamv. Sieqv dorn nyei hnamv deix yie naaic saah? Benx wuov i hmuangv, i hmuangv nyei hnamv. I hmuangv nyei hnamv, wuov benx, wuov mbuo gorngv, meih hanc nyei sin, yie hanc meih nyei sin, daaih taux bueix haic maaih wuov jiu tong nitv fatv nyei hnamv. I gox nyei hnamv. I gox, gorngv zaqc i gox nyei hnamv. Ok. Hnangv nor se mienh muoz zuov jienv oc, zuov jienv. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih muonz tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Bye bye oc. Bye bye oc. Eros love. Nor la'kuqv oc, ส่งหัวใจ love ได้ส่ง Domh hnamv nor. Hnangv nor se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Bye bye. Bye.